croeso i haglediad Rhydd Chwedegau! Squeaky Chair Edition! A di'r rhaglen heb di mynd off yr rails cyn cychwyn. Ie, da chi yma ma'ch dos misol arall o beiddial sy'n bod efo'r byd tro ma. Mwy o Facebook. Da ni lyfio siarad am Facebook. Ni siarad am Facebook bob penod. Ond mae hwn yn masif. Yndan, da ni di dal nôl. Fel bod gen i'r holl wybodaeth i roed i chi. Just faint dylech chi fod yn panicio am wneud y quiz na amdan pa Disney character ydych chi. Llynedd! Sioned sy'n ma fan hyn heno hefo Bryn. Hello! A Iestyn. A Little Mermaid. So ni di roi Jafar lawr, ond yeah, Hey, fine. you know, girl's got a dream. Wow. You're Bryn, right. Oh, biggest di. Oh, Ti'n byrfyfyrio, ti'n gwybod sut ti'n neud hyn? Dwi ddim. Princess Leia. Of course, that Disney Princess. Wel, falle bod hi Mae o'n Disney wan, Mae hi'n ydi. Disney Princess, Ydy. okay. Cymau hwnna. Na i gymryd O'n i'n mynd i hwnna. reid o lawr fatha un o'r 101 Dalmatians yn hyn, de, ond O, neu just Johan Griffith o'r 101 Dalmatians. Well, just meddwl cympo hir fydd Kay Burley yn Disney Princess. Fill me in. Ac ar y nodyn, Sky Takeover? Yeah, Sky Takeover. Oh. Yeah. So, fe fo Disney trio prynu Fox, mae Fox di cynnig Sky News i Disney hefyd fel part o'r deal. So... Wow. So, Yeah, hold on, funny. mae Sky News wedyn yn dod yn rhan o'r fel Extended Avengers Universe. So fydd Disney Pia Sky a Sky News. Ag so, fydd fych ti'n gweld Kay Burley fel un o'r Avengers. Well, okay. Guys, Ond mae gyd yn dod i dan yr entertainment category dydi, so... Yndi. t'ma. yeah. Ma'n ffitio Dim fel. hyd yn oed yn infotainment. Guys, mae'n mynd i fod yn nos yn hir, heno ma. Yn mynd trwy fel yr pydew di waelod o gach sydd yn dod allan o'r we. Beth sydd ar yr agenda heno ma? Bryn? Wel, dwi'n yfad Tinker Gin. Dim Sip Smith. Na, so mae Tinker di cael ei wneud yn Yorkshire yn ola? Mae o wedi cael ei wneud mewn yn yr un Bath. dill... Mewn Bath? Sbaen, Dim mewn mewn Bath. dill Sbaeneg. Oh, right. So, Diddorol. Got it. Sut mae gin Sbaeneg yn wahanol? Dwi'n barod i gael fy addysgu. dwi'n meddwl bach mwy... beth y floral, ie. Mwy o botanicals. Ie, mae'n rhaid neis. Reit, Bach mwy o ddawns yn efo. ie. Ydy o'n mynd... Yndi. Okay. Pa, dwi wedi bod yn gwrando ar soundtrack Coco dwi'n gwybod na Mexican di hwnna Ie. ar repeat ers wythnos. So, gen I lot o Swn i'n gweld yna, mae'n... Ie. Yes! Dwi'n gweld beth coch yn woblan rownd fyna. O'r ail ymddangosiad ar y rhaglen, y Zinfandel, ydy hwnna? Geyser Peak. Geyser Peak. Efo'r label neis Geyser eto. Peak. Sydd hefo'r label wedi cynllunio'n arbennig o neis. Neis iawn. So mae o'n un o'r ffefrynnau yn y tŷ. So, mynd lawr rhy hawdd. Creighton. Wel, fi di angen o heno. Yay! Dwi gan bod hi y math yna o noson. Wytiwch? Oh. Da ni'n cracio agor y big guns, boys. Hang on, beth ywn. Dwi'n meddwl up. Chrymbergen. Oh, right. Okay. Chrymbergen ydy batshit bonkers Belgian stuff. Heno, 6.7%. Strong beer. Okay. Guys, mae hon yn mynd i fod yn hilarious. Ond dwi'n mwyn newydd agor o. Mae hyd yn oed just y vapors wedi stopio fi allu siarad yn iawn. Da ni hollol with it. Da ni on the ball. Mae'n drwan dwi wedi sylweddoli ar 14% dim fi. Oh. One of those wines. So mae Grimbergen yn gyfrifol am fel un o'r fel
cwmpa mas gore mae Ala fi di cael, a dwi'n cofio dim byd amdano fo, ond oedden ni ar trip i Belgium, ac o'n i fel, mae'r stuff ma'n lush, yfed mwy o hwn. A dwi'n cofio just bit o steak a yfed hwn, a dwi'n cofio lo arall, ond dwi'n cofio deffen y bore, ac y cardigan fi'n cyfed mewn gravy. Gofaled yn really flin, dda fi. So... Get him back on the show. Pa stuff yn lle bus gallai siarad am? Okay, so da ni mae'r bar di gosod bobl, da chi gwybod o'r lle... Dwi'n hyd yn oed yn gwisgo cardigan heno. Anturiaethau tren Sioned a gravy. The gravy train. Be di'r pot mor na gravy sy'ch ben dysgwyd? Dun, dun, dun. Murder on the gravy train. Nes i watched Murder on the Orient Express Pynoswedd. A fel da chi'n gwybod, neu dwi'n siŵr os dwi'n siarad amdan hyn ar y Dwi wedi gweld yr podlediad o blaen. hen, dwi'n meddwl. Yr un hen, dim spoilers. Oedd yr un, wel, dylai fod pawb yn gwybod erbyn hyn. Mae Ken Branagh fi, bezis, right? Tasa fo'n nabod fi, bys fo just fel, ti'n appreciate fi mwy na neb arall, tyd ar fy nhren. Mae o'n amazing. Oedd 1996 Hamlet, like 4 awr ono fo, oedd fel un o'r DVDs, petasa fo'n VHS, bys ni wedi werio fo'n dwll. Ken a fi, nes i hyd yn oed watched Wallander, el fi ddim cwein deall beth yn digwydd weithiau. Okay. Ond, mi nes i weld y ffeileddau yn Murder on the Orient Express. Mae werth i weld ar eich HDR super duper amazing 4K teli chi, cos man, bloody gorgeous. Rwy'n peth a Cinderella Ken Branagh. Dylen ni just neud y Ken Branagh spin-off podcast. Hwna ni liciodd Josh Gad yn sôn. Josh Stone yn y bo? Josh Gad. Oh, sorry. Oh, Josh Gad. Yeah. Olaf the Snow. Yeah. Just Gad of it, sure. Gad of it. Oedd y sôn fatha'r trick oedd, fel oedd edrych y gwmpas yn fatha bod chi'n amma pob, oedd just i gofyn, pwy sydd di torri gwynt? Mae'n dyrach chi, dyn. A just edrych yn ar pob, a hwnna oedd y peth i wneud. Oedd o'n cracking. Nes i'n joio fo, ond nes i hefyd gweld o'na tyllau mawr yn fo, a bys ni ddim ond di maddau Ken Branagh. Sori am y sangiad, ond y sgiwyff na, neu ddod yn ei nôl i collapse a modern democracy, a balli. Guys, mae di bod yn fus mawr yn yr internet. Do? Ces di dweud. So, dyn ni'n di cael appearance gan Bryn Blin ers eitha dipyn. Nath o dorri syth ar ôl y sioe dweitha, dwi'n meddwl do. Oh my god, mae hwn just classic. Oh my god, mae di roed amser i ni. Dwi'n cofio, o'n i gyrru negesio yn ôl y maen mynd, si eisiau ni wneud fel emergency rhaglen am hwn, fel mini-lediad. Ac ydych chi fel, na, mae'n loads mwy o'r shit mae i ddod. Gwytio. Bryn? Lle i ddechrau? Wyt ti? Yeah. Ys wyt ti eisiau mynd â ni drwy fel yr Idiot's Guide? Oh, right, okay. Yes, test away. Okay, so... so stuff Cambridge Analytica ma dio. Really, de. So, o'n i wedi clywed amdanyn nhw cynt? Mae yna rhywbeth yn deud fi bod fi wedi clywed amdanyn nhw cynt. Oedd wedi cysylltu i pobl fel ymdrech Donald Trump i ennill bod yn llywydd yr UDA. Oedd yna sôn bod nhw yn rhannol yn yr ymdrech i cael Brexit. So, yr sôn ydy bod nhw'n cwmni sydd yn edrych trwy data mawr i trio ffindio patryma, ffindio ffordd o dylanwadu pobl. So, ffindio, mae'r person yma yn efo 10 miliwn o bobl yn dilyn nhw, so mae un tweet gyda'r person yma yn cael effaith ar y pobl yma i gyd. So, haid i ni targedu'r person yma, ac trwy wneud hynny fydd ni dylanwadu 20,000 o bobl. Mae hwnna'n gweithio ar sgêl fel normos hefyd. Ie, so maen nhw'n chwilio fyny a lawr, a dy'r peth ydy, maen nhw'n adeiladu systema sy'n gallu mynd trwy'r data mae gyd i trio ffidio patryma. Chys peth trist ydy, fel unigolio mae pobl yn
gweithio mewn ffordd sydd eich ddim o reidrwydd yn gallu cael ei modlo'n dda iawn. Ond fel grŵps mawr, mae'n bosib gallu modlo sydd mae pobl yn mynd i behafio. Mae yna lot o biases a ballu sy'n dod i fewn i'r chwarae. Un o'r pethau dwi'n licio ydy'r bandwagon effect. So, os ti dwi'n bod chdi'n gweld bod na un o dy ffrindiau di wedi neud rhywbeth, ti ddim o reidrwydd yn debygol o dilyn nhw i wneud yr un peth. Ond os ti wedyn dall bod 20 o dy ffrindiau di wedi neud o, ti mwy debygol o neud o wedyn. Ond ti mor reidrwydd angen gweld bod y pobl wedi neud o, ond angen clywed bod y pobl wedi neud o. So, ti'n edrych ar pethau fatha'r Cinnamon Challenge yn America, oedd y syniad lle oedd plant cael ei dylanwadu i trio bita llwyad o cinnamon powder ac ffilmio hynna'n yn neud o. Oedd nhw'n clywed bod pobl wedi neud o, yna storion amdano fo ar Twitter, ar web gymdeithasol. So pobl yn mynd wedyn, cool, na i neud o felly. They jumped on the bandwagon. So, i ryw radd, dyma be mae cwmnïau fel Cambridge Analytica neud, ydy mae'n chwilio trwy data, trio ffidio allan pwy sydd yn dylanwadu y pethau. So, ai wedyn targetio hysbysebion bysyn nhw wedyn? Neu sut wyt ti'n iwsio hwnna wedyn? Wel, be sy'n nhw'n gallu neud wedyn ydy dweud, i gyrraedd pobl yma, dyma di'r fath o hysbysebion ddylech chi brynu. Wedyn mae cwmnïau fel ymdrech Trump wedyn yn prynu hysbysebion wedyn sydd yn yr marchnadodd yna. So ti'n gwybod fatha os ti isio cyrraedd pobl o oedran 18 i 25, maen nhw'n gallu neud i chdi, mae pobl o'r oedran yna, maen nhw'n prynu'r cylchrona yma, maen nhw'n licio'r pethau yma, so ti'n hysbysebu yn erbyn y pethau yna, so ti'n dweud, mae pobl yn yr oedran yna licio Beyoncé, so ti'n prynu hysbysebion yn erbyn fideos Beyoncé ar YouTube, so mae'n dangos i fyny. Y cwmni yma ond rili gweithio efo data. Y mwy o data sgyn nhw, y mwy o nhw'n gallu prosesu trwad, y mwy o'r patrymau maen nhw'n gallu darganfod. So'r peth ydy sy'n maen nhw'n gallu cael gafel ar y data yma. So, da ni wedi gweld gwahanol graddfa o schemes fel yma. So, mae lot o'n ni'n gyfarwydd iawn efo pethau fel Tesco Clubcard. So, mae Tesco Clubcard yn ti'n mynd ac yn siopio fo Tesco, maen nhw'n gwybod bach o fanylion dan ti fel person, so maen nhw'n gwybod bod ti'n deulu o bedwar, dyda. Maen nhw'n gwybod lle ti siopio'r math o bethau ti'n prynu, so wedyn maen nhw'n gallu chwilio am batryma trwy ddefo dyd. So mae o beth sydd, so mae'n y stori wedyn o yr cwmni siop oedd di gallu gyrru offers am stwff babi i teulu, o heb di hyn o dweud i teulu nhw bod nhw'n disgwyl eto. Chos nhw wedi gweld patryma newidiadau yn y ffordd oedd nhw'n siopio, so llai o alcohol, mwy o beth efo heian yn efo. So nhw'n gallu dweud, dyma fo offers am nappies a balli. So, mwy o data da chi'n rhoi drosodd, then mae'n mwy o patryma mae'n gallu datblygu. Mae'n swnio mor amlwg. Cofio cyn i ni ddechrau recordio, chi'ch dweud, oedden ni'n siarad amdan, a ti jyst yn dweud, be oedd bobl yn disgwyl? Tyma? So be mae'r cwmni yma'n neud ydy, mae'n trio neud o'n deiniadol i ni gallu trosglwyddo'n data ni iddyn nhw wedyn gallu prosesu'n erbyn. So, y mwy o data da chi'n rhannu, y fwy o werth da chi wedyn i ryw radd a fod i gael allan o'r platform. Dyna be mae Facebook yn neud yn targedu i hysbysebio nhw. Byddwn ni wastad yn deud, os ti ddim yn talu amdano fo. Exactly. Ti dy product. So, mae'n anodd gwybod yn union be ddigwyddodd yn yr achos Cambridge Analytica, achos maen nhw sôn bod nhw wedi cael caniatad neu bod nhw ddim wedi cael caniatad. Mae Facebook neu bod un person yn gyfrifol, mwy neu un person yn gyfrifol. Ond i weld, mae'n records o sawl
dros 50 miliwn o'n i wedi gweld tro dweitha o Americanwyr wedi cael ei accessio heb caniatad. Neu, be oedd yr achos yn diweddara, oedden nhw di upio fo i fel... Oedd yn agos ach at 85, dwi'n meddwl oedd. Right, okay. So, trwy rhyw ddell, mae Cambridge Analytica wedi cael, yn honedig wedi cael gafal ar y data yma, sydd yn feddwl wedyn bod nhw'n gallu trio gweithio allan i algorithm sy'n gweithio allan ydy hyn yn influencers, ydyn nhw pobl sydd pwy di'r rhydweithi newyddion mae pobl yn defnyddio, pwy di'r celebs ma nhw'n gryndo falle a gallu wedyn gweithio allan sy'n mynd i dylanwadu ar y pobl ma a ma nhw'n dweud hein ydy'r pethau sy'n bwydo mewn i'r achosion fake news ma sydd yn gyfewn wedyn i targedu ac yn tre gweithio allan be mae pobl yn poeni be di pryderon nhw sy'n mynd i nhw cael apeliad sydd allu di cymryd mantis so so sut mae hwn di dod da ni di ffindio allan as in sut mae unrhyw un yn just yr un whistleblower ma sydd neu just fel so mae'r whistleblower mae'n weld mae pobl wedyn yn neu fath yr undercover stings efo pennaeth y cwmni ac yn dweud fe ni mae nhw'n brolio bod nhw'n gallu dylanwadu ar hyn llechau gilydd wylwn ni achos yn Kenya lle oedd nhw'n honedig bod Cambridge Analytica wedi trio dylanwadu ar yr etholiad a nhw ailredeg ar etholiad Mae'r erthyglau wedi bod i fyny amdan hyn yn mynd yn ôl at 2007 o beth dwi'n gofio a wedyn oedd yna erthygl masif arall yn 2013 ac oedd neb yn gwrando arnyn nhw ar yr erthyglau yma neu bysio clywed neu fel... Mae wedi cymryd i fyny at y pwynt i'r boi ma Mae'n cofio beth enw Wiley? Wiley, rhywbeth Wiley? I fod oedd ymlaen a dweud da ni wedi bod yn fucking shady tu hwnt i bobl gwrando yno fo a mae pobl so nes i Facebook a gweld be oedd y data oedd nhw'n dal amdano fi. Cos mae hwnna'n rhywbeth oedd ymchwarteg, oedd Hans dy roi fideo fel i dda fyny'n ddiweddar jyst yn dweud, dyma sut i ffindio beth gen nhw yn y te. A ti'n gwybod bod gen nhw, achos Elena Creshi oedd yn cyflwyno, mae hi'n dweud, ti'n gwybod bod nhw'n gwybod y stuff yma, pan ti'n gweld o'r ddi a gwyn o dy flaen di, efo fel pob llun o ti roed ydi roi fyny, pob profile photo ti roed ydi roi. Sicr, mae'r data yna, neith y data ddim diflannu, os ti wedyn yn edrych yna fo dweud, mae bob un status update dwi wedi roed i fyny erioed yna, mae bob un llun dwi wedi gwneud, mae bob un negas. Bob beth wyt ti wedi licio, ti'n mynd fel just y crap wyt ti wedi licio, cos ti'n teimlo dan pressure i dweud, mae'r kid, bob person ma'n cute. So, wyll fi hoffi. Mae'r data yna'n gyd yna a peth ydi wedyn ydi edrych ar pwy sydd efo mynediad i'r data yna so mae'r quizzes mae pob yn neud beth a benydd hwnna di'r un mwyaf stupid de hwnna di'r un lle maen nhw wedi ffwcio fyny mae pawb wir generally yn meddwl ac yn suspectio fod y data ti'n reid i fyny yna yn cael ei gymryd i ffwr ond dydy o ddim dod nhw heb di wneud o'n glir ac oedd nhw wedi wneud o mewn ffordd shady fod os ti'n cymryd yr profion ma neu questionnaires neu bynnag fod oedd data chdi a data dy ffrindiau di i gyd yn mynd i'r cwmni yma just yn logio fewn trwy Facebook ddim yma chwr dwi'n cofio mae Sarah Hughes di bod yn gyrru negeseuon fel blynyddoedd just yn mynd da chi'n gwybod bod y bobl just yn pysgota y quizzes ma mae ffrindiau ti'n gyrru ti'n gwybod na just gisio cael ti logio fewn trwy Facebook ydi o ond dwi logio fewn i stwff trwy Google fi eitha amal mae'n ffordd hawdd a diog i wneud o dydi a pam bys ni'n trystio nhw dros Facebook yr un cwestiwn ydyn peth hefyd ydi y wahaniaeth i fi bersonol rhwng Google a Facebook da chi'n gwybod dwi'n fan o Google beth bynnag ond dwi'n casau Facebook lot mwy am bod ma nhw'n pan dwi'n mynd i Facebook timelines yna o ryw fath o bethau mae ffrindiau fi'n neud neu licio neu be bynnag Google dwi'n defnyddio ar gyfer chwilio am stwff ar y we ac wrth gwrs mae yna adverts dod i fyny yna fo ond dwi'n gallu anwybyddu rheina ac os maen nhw'n reid ar Facebook i fyny pethau
sy'n mynd i influensio ffordd dwi'n meddwl a falle yn wahanol. Mae'n mynd i fod mwy amlwg, yn fod, mae i gyd i lawr i'r bubble na, ti yn ar echo chamber, ti'n gweiddi fewn iddi. Cos na beth dim hysbysebion ydyn nhw, stuff mae ffrindiau ti di rhoi fyny. A dyna lle mae'r stwff ma. A dyle fo ddim fod yn surprise i ni. Ond mae'n, fel o ti'n deud cynt, yes, mae'n really refreshing i weld hyn yn cael ei gymryd o ddifri. Okay, jump in. Hwna, just deud, so, fel oedd Iestyn so, mae'na straeon wedi bod yn mynd yn ôl 2007 amdan hyn. Da ni ond rili want dechrau talu sylwyd yn nhw oherwydd da ni'n gweld, o da ni'n clywed straeon wan am y dylanwad o fake news, bots a bachu, bots ar Twitter, bots ar Facebook, Instagram, bob math o bethau. A'r ffaith fod Trump mewn pŵer a fod Brexit digwydd, mae'r pobl ma sydd ddim yn licio hynna wedi cymryd sylw yn efo. Exactly. So mae war y pobl dweud, mae pobl... So, ydy bod yn talu sylw wan, ond dwi'n tybio ydy o'n mynd i fod yn rhywbeth... Dwi'n mynd i para. Ia. Ac mae'r... So... Ie, jyst y cwestiwn i ddweud, beth chi'n disgwyl? Be? Chi... Dyna da ni di ddeud erioed, de. Ie. Mae Carl Morris di deud di ddim yn conspiracy theory rhagor yn wir. Be ydych chi'n meddwl mae sefyllfa Mark Zuckerberg yn hyn i gyd yn really diddorol. Mae fel episode o House of Cards ma. So, mae negeseuon gan Zuck ar Facebook Messenger wedi bod yn diflannu o inboxes bobl. Mae unrhyw beth mae o'r oed wedi gyrru allan i unrhyw ffrindiau neu colleagues beth ar... Facebook Messenger wedi'w tynnu nôl. A wan mae pawb arall yn mynd i gael yr unsend feature ma. Ond... So mae hynny'n shady dros ben bod nhw wedi wneud nid yn amlwg bod hynny'n rhywbeth sydd yn gallu digwydd. Ac mae'n peri ofn o y ffordd bod nhw'n gallu... Eto dwi'n di ymddiheuro achos dwi'n ond yn hanner cofio yr stori ma, stori'r llyfrgell Gen i fynd y llyfrgell y llyfrgell dwi wedi gweld ffilm dwi wedi dechrau'r llyfr ond dwi dan mae'r ffilm loads gwell so addasu cyfrola bach i fynd yn ôl ac yn addasu pethau digidol a syniad wedyn yn ôl i 1984 gallu addasu'r cyfrol ac yn ail sgwennu hanes ar ôl iddo fo ddigwydd a os mae'n neud rhywbeth amheus mae'n gallu mynd i fewn fel CEO o'r cwmni ac yn tynnu yr data ma allan a di'n istrio fo a os mae'n dystiolaeth o unrhyw gamneud mae o efo'r gallu just neud i'r holl beth diflannu. O ti'n gweld cwpl o lluniau di bod mynd rownd o fel llun o fo yn i swyddfa efo rhyw pam nath nhw cymryd dros oedd Instagram neu gydig oedd o fel ei laptop a fel mae'n tap dros yr webcam a tap dros y mic ac oedd pawb just fel ti'n cael llwyth o bobl just yn dadle fel ond os o'n i'n CEO cwmni enfawr os o'n i'n totally neu hynna fyd ac o'n i'n fel Os o'n i'n CEO cwmni enfawr sy'n gyda'n computer so ti'n neud o'i gyd ar y ffôn na i gyd ar fel Sa'r swyddfa fi, sa'r am ffôn yn y swyddfa, sa'n bob ti'n dod ar bapur i fi. A wedyn bod ti'n llosgen o. Wel, so ie, mae'n unrhyw rhaid ti'n dach bod... O, peth ydi hefyd, so, ti'n gweld, gorfod cwmni, ti'n gorfod trio neud penderfyniadau'r bethau, a ti'n cael dy dargedu gyn... So, os mae pobl yn gwybod bod gen ti e-bost, mae'n bosibl yr wyddyd o scams o bachyn dod yn trio smalio bod yn ti fel y CEO. Oh, yeah. So mae'r cwmnïau cael ei dargedu trwy'r amser lle mae rhywun yn smalio bod y CEO yn e-bostio rhywun yn is yn y cwmni ac yn dweud dwi eisiau ti'n neud hyn wan a so os mae pobl yn y cwmni gwybod sgyn ti'n e-bost so os mae'n cael e-bost gyn ti'n dweud what the fuck diw'n ymwneud iawn so nid ffordd o geisio amddiffyn y cwmni ac trio cadw pobl rhag trio unau dwy'n data amdana ti neu dwy'n beth ydi eich dim torri fewn yn electronic mewn a dwy'n papur
Rhaid i ti actually physically bod yn yr adeilad. So mae well gen ti delio efo cat burglars na hefo... Mae lot yn haws i ti... Fishes. Mae lot yn haws i ti amddiffyn adeilad na mae ei amddiffyn rwydweithio. Ooh, hwnna dofn. Oh my god. Da chi'n gwybod, o'n i'n gwybod tan rwan di newid jecio ar gwefan Recode. Mae Zuckerberg ar y funud i fyny yn sefyll yn Congress yn dadlau i ochr o'r thing. A y quotes mae o di reid ar gyfer y thing lle oedd o fatha na fo sef o'r majority stake yn Facebook a fo ydy'r be-all and end-all oedd o yn gwrthod cymryd y cyfrifoldeb i fyny o shit yma i gyd. Ag, wel, os na chdi di'r boss, chdi di'r... Boss? Dyna di'r boss. Dwi'n wastad dod nôl i The Social Network. And oedd o'n deud, personally, I think the idea that fake news on Facebook influenced the action anyway is a pretty crazy idea. A wedyn ma di dod nôl a di deud, rwan, it's clear now that we didn't do enough. We didn't focus enough on preventing abuse and thinking through how people could use these tools to do harm as well. And that goes for fake news, foreign interference in elections, hate speech, in addition to developers and data privacy. Right, so, fuck up. So rwan mae'n dechrau, deud rwan, mae'n newydd deud fod, we didn't take a broad enough view of what our responsibility is, and that was a huge mistake. It was my mistake. Right. Mae pobl, dwi'n meddwl fod gen efo pobl wrth i ochr o'n deud efo, na'n rhaid i chdi fucking just... Mae'n rhaid ti just cymryd o, just cymarchwipio a wedyn neith o gyd fynd o'na. So, yeah. Ti just yn... Wel, peth i byd ydi, mae'r platforms ma yn rhoi gwerth i ti. Mae'n rhaid i ti benderfynu ydy o'n igon o werth am beth ti yn rhoi fyny i gallu cymryd rhan. Achos wyt ti ddim... Mae'r un peth o fel digital literacy neu... Dwi'n siŵr bod yna'n fwy o hyn mewn ysgolion rwan. Da ni wedi siarad amdano fo o blaen ar rhaglen. Ond mae y ffaith na dwi ti fel person, hyd yn oed millennials fel ni, ti ddim yn equipped i wybod, ti angen gwybod yr holl gwahanol ffyrdd ti'n gallu cael dysgamio wrth ddefnyddio rhaid. Mae fel just gollwng rwy'n allan i ganol jungle heb ffigro allan, like, be sy allan. Ti'n meddwl, fel, dydy o ddim o fewn yn gallu ni. Ti just mynd allan fel rhyw trusting toddler bach ma. Ti trio rapio dy ben rownd y graddfa mae peth yma'n gweithio ar. A mi o'r anodd dros ben. Mae'r peth yr quote o Hitchhiker's Guide. Space is big. It's really big. You have no idea how big it is. You may think it's a long way down to the shops, but that's peanuts to space. A'r syniad mae bod... Mae'r gymaint o data allan yna. Mae'r gymaint o... yr syniad o gwahanol ffyrdd bobl lle. Mae bron i dwsina canol miloedd o ffyrdd gwahanol i defnyddio'r cyfrifiaduron gwahanol ffyrdd i adeiladu systema sy'n gweithio nhw. Mae rhoi teclyn mor bwerus yn dy law ti. Ydy mae agor o allan i ti gallu neud be bynnag ti isio, ond mae hefyd yn agor ffordd i fiewn i rhywun wneud be maen nhw'n sio wneud yn derbyn ti. So, da ni beth yn mynd i fynd ar teeny tiny podcast bach Cymraeg, da ni beth yn mynd i fynd i fel wraidd, like, be sy'n digwydd. Ti just yn... ymateb, da ni gyd. Be da ni... Dwi'n gando'r podcast James Bonding, maen nhw'n deud, we're lovers, not experts. So just felt, ni'n really leak ar internet, ond dwi ddim yn gwybod yn mynd amdano fo. Ond un o'r stories arall wedi pinio fyny ar campfire ni, oedd yn India, maen nhw wedi mynd am y biometric ID database ma, i trio cyfrio 1 biliwn o bobl sydd yn India. Biliwn o bobl. A mwy. Hefo fingerprints, holl wybodaeth ti arno fo, a fel sa ti'n disgwyl, dwi'n cedyn yr headline yn ei darllen oedd, like, the Indian biometric database is going just as well as you imagined it would.
a mae just yr hacio sydd yn digwydd iddyn nhw fo, ar pa mor hawdd ydy hi i gael fewn i'r gwybod. Ac ti'n defnyddio'r database ma i fel cael internet ti'n talu council tax ti arno fo, ti'n neud pob peth yno. So mae ar agor i yr holl gwmnïau, fel unrhyw un sydd eisiau utilities neu unrhyw beth gen ti. Dwi just yn eitha... Dwi'n mynd fwy a fwy mewn i fy anti-biometric cragen ar hyn o bryd. So, yr peth i gofio efo systema fel ma ti, maen nhw'n gymlaeth dros ben. Maen nhw pethau... Fes ti'n gwybod, Bryn? O na ci, mae'r systema yma, cyfrifiadurol ma dyn di adeiladu, mae'r systema yr systema gwe gymdeithasol, mae'r systema dyn ni defnyddio talu pan dwi'n mynd lawr i'r siopa. Mae'r systema yma yn gymlaeth dros ben. Maen nhw'n engineering jobs anferthol. Maen nhw'n... Ydych chi'n meddwl fatha, mae codi tŷ yn gamp yn ei hun. Mae adeiladu skyscraper yn gamp yn ei hun. Mae adeiladu traffordd yn gamp yn ei hun. Mae adeiladu systema cyfrifiadurol bron mor gymlaeth. Ond eto, ti'n deall sut mae ffordd yn gweithio. Deall sut mae skyscraper yn gweithio. Gynna i, mae Zuckerberg, mae'r hyn mae gyd. Dwi'n siŵr bod ni wedi siarad o blaen ar y rhaglen am fel... Mae'n just yn Skynet situation lle mae'r system yma mor gymleth a maen nhw'n rhedeg ar gymaint o algorithm sydd yn mynd i ddechrau bwydo ei hun a maen nhw wedi dianc oddi wrthyn ni'n barod. Y peth ydi hefyd, da ni wedi adeiladu system ar ben system ar ben system ar ben system ar ben system a mae'n dibynnu ar rhyw damad o cod gafodd i sgrifennu. Wel, dwi'n gyfarwydd efo system yma sydd yn a prosesu cardiau credit y ganolog yn y lad ma. Da ni siarad am COBOL eto? Ie, COBOL, mae di cael ei adeiladu ar sgwennu mewn COBOL. Mae'n rhedeg ar y system ma gafodd ei adeiladu yn y 70au. A da ni'n sicr yn union sydd yn gweithio i mwy. Dwi'n mynd yn ôl i ben i ddweud, so os da chi'n gryndo, da chi'n astudio cyfrifiadureg a falle, dysgwch sydd wedi sgwennu pethau mewn COBOL. Gwch chi sgwennu checks eich hunan yn y dyfodol lle fydd banciau eisiau gwybod sut mae'r cod max i gweithio. A da ni ddim yn stopio wedyn i feddwl bod y system mor gymlaeth. Da ni'n gwybod, mae'r hawdd i ddynyddio, so mae'n rhaid bod o fod yn hawdd i sgwennu. O na, mae'n lot o waith i mynd i fewn i nid o'n hawdd i ddynyddio. Mae o'n casglu a mae'n effeithio bod o bobl, a mae pobl wedi dibynnu yna fo. So da ni dibynnol wan dros ben ar rwydweithu tynnu pres allan o wal. O'r versions 1 sydd dal allan yna, dyn nhw'n efo error checking pam da chi'n gofyn am tynnu pres allan o wal. So os mae'r ATM yn colli gysylltiad, mae'n dod yn ôl ar-lein, mae'n eitha gyrru yr un i request 3-4 o weithiau, a wedyn mae'r banc wedyn, oherwydd bod yr weithiau gafodd yr system greiddiol i sgrifennu ar wedi newid, maen nhw wedi gorau rhoi error checking ar y pen arall, just i wedyn i reconcile i ffaith, actually na, o'ch di ond yn trio cyfynnu 50 pint allan unwaith, dim 100 o weithiau. Mae'n peth efo effaith ar byd o pobl. A da ni wedyn yn gwario gymaint o bres trio adeiladu'r system yma yn dechrau. Da ni wedyn yn dweud, ges i esboniad gyn y banc Monzo amdan y shit fel a yn dwrnod y blaen am fod dwi'n cofio'n iawn be oedd o, ond oedd yna rhywbeth lle oedd yn dangos fod 50 pint oedd mynd allan o banc fi PayPal oedd o, ac fod oedd o'n holding transfer yn rhywbeth oedd yn deud o dan efo, dyna sy'n dda amdano, mae'n deud yn glir beth sy'n mynd ymlaen. So oedd hwnna di mynd, so oedd balance fi di mynd lawr 50 quid, a wedyn nath PayPal requestio eto 50 quid arall allan, yn hytrach, so wedyn oedd gyda fi 50 quid in holding a 50 quid wedi mynd pam na mond 50 oedd i fod mynd, so o'n i 100 pint i lawr. So nes i gysylltu fo Monzo a dweud, mae mond 50 sy'n fod yn mynd, a nath nhw'n dweud, mae hwn yn remnant o'r hen system o'r ffordd mae beth yn gweithio. Mewn hen banc, fysa chdi wedi gweld hyn, ond oherwydd y ffordd da ni'n gweithio ac mor transparent, ti'n gweld yn union yr crap sydd yna o'r hen system. Ia, na'n sicr. Mae'r system yma lot rhy ddrud i
cael gwarad o'n nhw, a i newid, da ni mor dibynol anyn nhw, so mae'n disgwyl i'r disgu drosodd, a dwi'n mynd pob dim ar chwal. OK, well, sorry, yes. Yeah, well, just dyna ni nôl i Facebook, cwestiwn general. Ydych chi'ch dau yn cael lot o werth allan o Facebook? Na. Dwi yn llythrenol ddim ond arno fo i managio accounts o gyfer gwaith. A weithio mae bobl messenger fi yna fo. Mae'n neis i weld be mae teulu fi'n neud, ond mae gennym ni WhatsApp groups. Paidwch y cychwyn yna fi bod WhatsApp OK. Ond mae WhatsApp di cymryd y lle na o'r grŵps lle fysa ti'n rhannu gwybodaeth. Dwi ddim yn teimlo bod fi'n pan ti'n trio cael gafel ar busnesau lleol, pan ti'n trio cael gafel ar fel cwmnïau bychan, mae'r heina yn o ddefnydd. Dwi'n meddwl, i ryw raddau, mae fatha, wyt ti'n cael yr un un gwerth ond efo trwy'r amser? Na. Mae'n y peaks a troughs yn efo does. Mae'r un peth a Twitter. Basically, dwi'n cael gwerth mawr iawn o Twitter ar Noson Canu Gymru. Generally, lle dwi'n mynd ar Noson Canu Gymru. Mae'r gift party na just yn arbennig. Dilyn newyddion, ond mae hwnna, mae'n eitha serious wan, dwi di logio allan, so mae'r apps di delay ys amser maith, dwi di logio allan o Facebook ar ffôn fi, a dwi'n goffo cael two-factor authentication ar hwnna ag ar Twitter, so os dwi really isio mynd ar Twitter jyst i pesio na gwmpas, dwi'n goffo cael text i ffôn fi, rhoid y cod fi, ti'n feddwl fel, dwi di roed barriers sy'n hynna. Ti di codi'r bar i fyny i wneud o'n anoddach. Do, i wneud ar yn ffôn. Ar desktop, dwi'n defnyddio nhw i manage stuff gwaith, so fyddai wastad yn logio yn o'r desktop, ond mae rhan o gwaith fi, so mae hynna'n OK. Ond mae just, ti'n just yn gwrando, ar lot o podcast dwi'n gwrando ar, mae just y vibe ydi bod nhw'n llefydd toxic iawn i fod, a ti'n trio ffindio. Dwi dal yn really licio Twitter, fod dwi'n reid gymaint a hynna i fyny arno fo. Dwi dal yn gweld gwerth o wyt ti di curatio feed ti'n really dda ddo'n do? Do, mae gen i fi 40 person sydd yn y brif feed. Dwi'n dachu'ch dau yno fo. So dwi'n dilyn... So dwi'n dilyn dros 500, ond mae list o 40-ish person, a hwnna dwi'n edrych ar rhan fwy amser, a mae o werth wedyn. Mae eisiau cymryd yr amser i wneud hynna. Dwi'n cedi swn i yn enjoyo cymryd amser, ond dwi'n un really wild. Am curatio unrhyw beth. O'n i'n trio curatio. Oedd gen Tesco photo offer ar photobooks. So es i, hei, ti'n gwybod, achos oedd Google, am ryw reswm, oedd Google Drive i di neidio fyny o fel 15 gig i fel, you have 78 gigs of data. Sorry, you're not allowed to keep this much. Gwni fel, shh, WTF? So dwi'n mynd gwybod os na Google Photos fi'n y be oedd, ond nhw wedi bod yn syncio lot o... live photos like ar y ffôn a pethau, so anyway, be bynnag, so ni'n meddwl, well fi archifo y lluniau yma, so nes i wneud photobook o llynedd, a mae trio just curatio pa llun cute o teulu ni, neu pa llun cute o plant fi, ydy'r un mwy pwysig, so endies i fyny efo 120 o dudalennau o like selfies mae'r plant di cymryd ar y ffôn a just lluniau random o'n nhw yn Legoland a stuff, ti'n meddwl? So mae'n mynd yn ôl wedyn i'r beth o'n i'n trod am cynt, ydy mae tryd rapio dy ben o gwmpas faint o data sy'n na. Mae'n hawddach dros ben i chdi beidio meddwl amdan y cymlaeth doda o y ffaith bod y cwmni yma'n trio proffeilio ti ar y data. Mae'n hawddach i beidio meddwl am y ffaith bod o'r trwy rhannu trwy Facebook. Mae Facebook sydd yn dweud, give us your tired data masses yearning to breathe free. Meddylia am cenedlaeth rhieni ni, neu aunties, uncles ni. Maen nhw'n cael gymaint o werth. Dwi'n gwybod yn sicr, mae'n rhieni fi, wel, mae mam yn arno fo, a mae'n cael loads o werth allan o Facebook fel ffordd o just cysylltu hefo mwy o bobl yn ardal hi. Mae bloody Facebook buy and sell groups fel crack. Ti'n mo? Well, so fel ti'n dweud, curatio'r edrych yda. So, ti'n mynd i fewn yn gwybod... Ond di hi mae'n mynd i fod yn gwybod pa info... Cos mae wastad fel, share this questionnaire about, you know, polar bears in Iceland. Point in polar bears, actually. A wedyn mae just yn share fel
pro-hunting memes a stuff, a ti fel, mam, ti'n mynd i gael dy target am fel, oh god, conservative party, ti'n mynd i fel, ma'n stuff na dyn ni hyd yn oed yn barod amdano fo, so dwi'n gwybod be mae cenedlaeth hun yn mynd i ryw radda delio efo fo. Ddilio pethau gwella yn misodd nesa. Ti isio mynd â ni trwy GDPR? Sure, pa mynd. So, mae'na diwedd mis Mai, mae'na un o'r tafidiau dwytha o rheola o'r Undeb Ewropeaidd yn dod mewn i rym y Brydain. Ie, dwi'n gwybod. Mae'r enw fod yn GDPR yn General Data Protection Regulations. So mae diweddariad dwytha, diweddariad i deddfa i amwneud a amddiffyn data. So, diweddariad dwytha... Data police ar ôl ti. O ie. Just yn gweld yr Information Commissioner ar y windbreakers, basio ar y dor. Information Commissioner, step away from the keyboards. So, diweddariad dwytha gefod ni oedd nôl yn 1998. Yikes! So, da ni wedi bod 20 mlynedd ers y diweddariad dwytha. So, sy'n dychmygu nôl i be oedd ni'n neud yn 1998. Do'n am fath beth a Facebook, do'n am iPhones, do'n am byd. Oedd y syniad o location data do'n am bodoli. So, na'r Undeb Ewropeaidd benderfynu trio standardisio deddfa safona amddiffyn data trwy yr Undeb Ewropeaidd i gyd. Fel ni, fel pobl, mae o actually yn newid anhygol ac yn newid da. Mae o'n newid yr math o caniatad sy'n rhaid i bobl sy'n rhaid i cwmnïau cael i gasglu data ni. Mae o'n newid yr amodau maen nhw'n cael prosesu fo. Maen nhw'n rhaid hawliau penodol i ni gallu cael gwybod be maen nhw'n prosesu, pa maen nhw'n prosesu fo, a wedyn tynnu caniatad yn ôl, a mae'r rhaid i'r cwmnïau na wedyn dileu y data. Sorry, Gwanol, sy'n gofyn? Na. Hefyd, mae'r rhaid i ti cael active, beth yr affirmative consent i prosesu'r data. So mae hyn ydi effeithio ni'n barod, achos dwi'n gweithio ar at cynnyrchiadau plant, lle mae bobl yn gyrru lluniau fewn, a mae'r rhieni'n hapus iawn i ar y lluniau fewn, cos y plant nhw'n enjoy y cyw, ond da ni wan yn affirmative consent, da ni yn cysylltu nôl i neud y siw. A mae'r rhieni fel, dwi wedi deitha chi, a da ni fel, da ni dal yn gorau. A dwi'n credu bod yn beth eitha positif, ti'n neud yn siwr. A mae'n categori arbennig yn efo data plant, mae'n categori rhywbeth efo biometrics, efo data yn neud efo rhaid sydd yn personol dros ben. Mae'n categori arbennig a mae'r rhaid i cwmnïau cael bod yn prosesu am reswm. A fe ydych chi'n casglu data am reswm gynta, a wedyn penderfynu 6 mis lawr y lein, fydd yn iwsio data mae'n rhywbeth arall, mae haich chi dod nôl a gofyn ydy'n iawn i fi prosesu'r data yma, a sam yw pobl sy'n dweud yndi mae'n iawn, ti'n cael neud o. So fi'n am ragor o'r stwff fatha you consent to us using all of your data ever in perpetuity for the processes of ti'n methu dweud we will send you this marketing email, so tick here if you object to us not definitely bydd hyn yn gyd yn mynd. Da chi wedi cael lot o negesion yn debyg i hynna yn popio fyny ar eich dyfeisiadau afal, yn fod os ti wedi reid rhyw fath o update ar unrhyw beth, mae yna rhyw lun newydd efo 2 berson yn ysgwyd llaw type thing, ac mae yna thing yn dweud your privacy a darllen hwn, dyna mae hyn yn olygu, yn trio reid o fel Saesneg blaen, ac be mae hyn yn olygu. Mae'n amlwg i fi pwy sydd wedi bod yn trio
cyd-fynd efo'r bethau yma ers amser hir, a'r rhai sydd jyst fydda, fydd o'n iawn. Mae rhaid i'r cwmni yma wan cadw restr o pryd a pam maen nhw'n prosesu data. Ac os dwi'n methu cysylltu hwnna i rhesymau penodol, mae'r rhaid i'r data fynd. Pwy sydd wedi fod yn neud siwr, mae'r data yna wedi mynd? Be fydd yr enforcement o hyn i gyd lawr y Brydain i'r Information Commissioner. A mae'r Information Commissioner yn cael grymodd newydd i fynd ar ôl cwmnïa os maen nhw yn dal data sgyn nhw'n caniatad i wneud. Bwtwm mowr delete. Dwi'n jocio am y windbreakers chydig bach, ond fydd gyn yr Information Commissioner hawl yn gallu mynd i fewn i cwmnïa a mynnu bod nhw'n deud pam bod nhw'n prosesu gwahanol math o data. A hefyd, maen nhw'n cael grymodd wedyn i codi ffain ar bobl sydd yn camneud. So ar y funud, mae'r ffains o dan, mwyaf mwyn wneud ar y funud, os dwi'n cofio'n iawn, ydy 400,000. So, ond peth yw, ti'n meddyliau diwan ar cwmni fel dyda Apple. Ie. Di 400,000 ddim yn lot. Na, di, yn union. Mae'r ffain newydd wedi diwedd mis Mai yn 400 o turnover trwy'r byd i gyd. Ond yn amlwg mae hwnna i'r fath o'r pobl sydd yn gwneud stwff hollol wirion bonkers. Ond mae gennym ni gymaint o data ar absolutely pawb sydd yn gwrando ar yr haglediad. Gymaint o data. Wrando arnyn ni, da ni actually gymaint o data. 100% yn recordio brainwaves chi. Ond peth ydy, mae o'n igon o bres i wneud i cwmniad cymeryd hyn yn o ddifri. Mae o'n wan o ddrytach i cwmni yma cadw'r data heb angen na mae o i nhw iddyn nhw just so mae nhw'n gorfod wan meddwl pa mae'r data yma a wedyn cael gwarad ono fo. So da ni wedyn fel y subjects o'r data yma so mae'n gorfodi cwmniau cymryd cyfrifoldeb am y data maen nhw'n casglu, gofyn pam maen nhw'n casglu efo chi. So ni'n cael sgwrs efo rhywun yn trafod am fatha ffurflen ar gyfer i webshop nhw. So gret. So gyda nhw ffurflen o gyd ti teitl, enw gynta, enw canol, enw dwytha, cyfeiriad e-bost, rhif ffôn. Faint wyt ti angen? Ie, ti'n gwybod, pam ti'n casglu'r teitl? Ti'n dweud, dyna beth da ni'n neud yn y ffurflen yma. Wyt ti'n mynd i yrru rhywbeth i Mr Salisbury nad os ti'n mynd i deud yn e-bost i Haia Bryn fath o beth. Ti'n mynd i dweud Mr Salisbury, chos mwyn dwi'n mwyn swnio'n iawn. A wedyn mynd trwy hyn i gyd, ac oedd troi allan, yr unig peth o'n angen casglu'n diwedd oedd enw cynta, e-bost, a wedyn y cyfeiriad. A ti'n dweud, a dan, wedyn ti'n casglu data, ti angen, dim just casglu bob dim a gweithio lle beth ti'n mynd i wneud efo wedyn. So mae'r manylion gyda fi fyma fod na un person yn Shanghai yn gwrando na ni, un person yn Guangdong, a un person yn Shandong. Da ni'n gorfod rhoi hwnna efo ni rwy'n? Ta, diolch iawn. Hold on, mae hwnna'n super gyffroes, achos dwi eisiau gwybod pa fath o, beth yn search terms ni, sydd wedi rhoi, nid yn unig un gwrandawr yn China, ond 3 gong hei ffatio i hwyr i chi. Mae data ar aggregate yn ffordd o dod i'n nabod benodol. Ond os mae chi ydy'r bobl sydd yn Guangdu, Shenzhen a Shanghai? Sorry. Mae nhw'n Shanghai, Guangdong a Shandong. Sorry. Os na chi dyn nhw, please, gyrwch neges. So, mae pethau fel yr IPs mae wedi cysylltio wrth. Mae hwnna o reid o bosib yn gallu dod i identify person yn benodol. Ond mae'r data dweud bod nhw yn yr ardal yna ddim o reidrwydd actually yn deud i byd i ti.
Wel, mae o'n deitha fi llygedyn o beth rhyngwladol. Da ni wedi mynd trwy'r Great Firewall. Dwi'n gallu deitha chi fod dwi'n gallu dychmygu pwy ydy'r 5 person yn California sydd yn gwrando ac sydd yn actorion, de. So, ydy fel Secret Longings fi a Matthew Rhys yn mynd i gelu. Dang! Neu, ydy fy mreiddwyd o fod yn LA Podcaster yn mynd i ddod yn wir achos bod yr LA Podcasters actually gwrando na ni. Yeah. Guys, mae gennau fel set-up amazing fan hyn yn Grangetown. Mae o'n amazing. Ydyn ni yn mynd i glymu pethau fyny fan hyn? Ydyn ni wedi siarad digon o ddifrifoldeb ac yn barod i symud i'r after party? Neu os gennych chi pwyntiau pwysig? O'n i'n bod oedd yr after party. Woo, data talk! Eitha serious gen ti draw fyna, Bryn. O, sicr. Reit. Dwi'n yn robe sy'n mae gennau yr wig, y judge ymlaen. Mae gennau gafel fi, mae'n serious dros ben. Dwi'n newid dechrau gwrando ar y Judge John Hodgman podcast ar ôl ti awgrymu fo. Mae o'n great! A yes, yn anffodus dwi dal heb dechrau gwrando ar podcast Saesneg. Joinio. O na, cos o ti fel, hei, dod ti drio'r Bugle, dod ti actually... O Lloegr. Saesnig. Dim iaith. Mae Coffee Break French yn neud yn dda iawn, doch yma. Cyfod ten i fi dros dy ffin i'r after party chi. Barod am y music? Fy'n chapter markers yn y kids. Na i drio reid rhyw fath o chapter marker ond fod oedd y section ola na'n amdan yr GDPR Indian Anyway, mae gennau rester anhygoel o possible titles i'r benod yma. Gwych. Okay. Mae'n rhoi gyd yn ffyrdd gwahanol o ddeud Zuck. Oh, God. Oh, we've zucked up. It's a sucking gold mine. Zuck my balls. Anyway, croeso i'r after party. Dyma lle da ni'n ymlacio. Dwi'n gwisgo silk smoking jacket fi wan. Dwi'n orffen y Grimbergen a agor un arall. Dwi di dadneud y bow tie fi. Oh, man. Mae gen i'n martini on the go. Sgem, really. Hold on. Oh, yeah. Dwi'n just yn cael fel party. Iwcs. Iwcs a Doyle. Dwi dal yn Iwcs a Doyle. Hold on. Gwna i Doyle i fy ma, de. Oh, Iwcs a Doyle. Dim ond heddiw mae'r iwc di cyrraedd ni, okay? So dwi ddim hyd yn oed wedi tiwnio fo, a nes i just about neu cael o'n lan fanna. Guys, dwi'n barod. Draws newidiad cerddorol. And relax. Gret, mae'r byd yn mynd... Mae democratiaeth fel da ni'n nabod o'n cwmpan ddarnau. Ond dwi darllen llyfr amdan y cynulliad, sydd actually neitha good. Dwi'n gwybod sy'n rhywun yn dilyn fi ar Instagram stories, ond dwi di neud account fi'n private rwan hefyd. Nes i wrth i fel lot o make-up ymlaen mewn rhyw brodas. O'n i'n hammered. It's a strong look oedd gen ti'n mynd o'r... Diolch. Free gormod? Never. Gwrandwch. Pan ti ddim yn cael mynd allan yn aml... Hey, dim judgment gyda ni. Ond dwi'n bod yn hollol... sincere yn deud oedd chdi rocio'r look na. It was a strong look. Dwi'n licio meddwl, unwaith dwi'n gwisgo make-up, dwi'n edrych o Lucille Ball. It's that kind of 1950s. Peintiwch eich eyebrows yma mlaen, brwchus. Okay. And done. Yn ei gwifysu fi masif. Anyway, ar hwnna, so dwi'n darllen Dadeni gen Ifa Morgan Jones. Hey. Neu, as I like to call it, Neil Gaiman's American Gogs. Oh, dawan. Achos o'n i darllen o'n mynd, hold on. O'n yn really gyfarwydd.
dwi wedi bod yn dal nôl rhag darllen o. Dwi'n meddwl pam. Gyn fi gymaint ar ochr yng Ngwely'n barod. Mae dda ar hyn o bryd. Mae'n cychwyn ar curveball massive anyway, so ti just fel, lle mae hwn yn mynd yn ni? A wedyn... Ond mae'n greit, mae fel fantasy epic. Gwleidyddiau. Fantasy epic. Murders. Dyna ni eisiau checio, os o'n i'n gallu prynu ar y cwlbo, dyna oedd y thing o'n dal fi nôl. Dwi'n cofio na rhywbeth. Hei, ti'n mo be, gallu ti byngio tenar i Ivan Morgan Jones os efo rhoi PDF i ti? Mae hwnna'n un ffordd o neud ti. Mae'n kind of defeatio'r pwrpas, ydy. Dwi'n siŵr. Oedd o gael y system yna. Ti'n deud, dylun o fod gallu prynu fo. Hei, cyngor llyfrau eto. Whoop. So, currently reading hwnna, mae angen mynd yn ôl. Dwi'n teimlo'n gas achos nes i gael o'r llyfrgell, so dydw i ddim wedi helpu hefo, ti'n feddwl, fel economi llyfrau Cymraeg. Iawn, ti wedi cadw llyfrgell yn y gwrdd, so. Danny Lucas yn Gaerdydd, mae'r system llyfrgell. Mae'r system llyfrgelloedd yn bril, dwi'n mynd i wisio Amazon rhagor, dwi just yn searcho yn llyfrgelloedd Caerdydd, a maen nhw just yn delifro nhw i fy llyfrgell leol, a mae just... Allai ddim hyd yn oed mynd ymlaen am pa mor wych ydi llyfrgelloedd. Dwi'n cedi bod, swn i'n eitha hyderus bod yna Venn diagram enfawr iawn efo lot o overlap o bobl sy'n gwrando ar y rhaglediad a bobl sy'n caru llyfrgelloedd. Dwi'n cymryd, mae Dadeni efo 2 N, ydi? Na. Beth sy'n wrong efo'r iaith Gymraeg? Dio ddim hyd yn oed. Yes. Dio ddim hyd yn oed. D-E-N-I. Rwan dwi ar llyfrgell lyfrau online. Ni chafwyd canlyniadau i'ch chwiliad. Ti'n gallu rhoi Ivan Morgan Jones o gwrs os yna rhywbeth arall yna? So, be arall... Does na ddim lot o consumio media yn digwydd. Dwi wedi bod yn trio dal fyny efo pob beth dwi wedi recordio ar yr YouView box. Gynna i Netflix sioe, os ti eisiau gwachod o. Ready? Mae o yn anhygol. Oedd e'n si'n binge fo mewn noson oedd o gyfaint o wyl. Anhygs. Mae enw'r sioe di Nailed It. Nailed It. In union. So, mae di selio ar y syniad ma o bobl sydd wedi gweld rhyw gacan hynod y gymleth ar-lein. Dwi wedi gweld bits o... A wedyn yn trio ail-greu o. Dwi wedi gweld y trailer. Ac yn methu'n llwyr. Mae o'n hollol wirion bonkers a dwi'n dwlu yn efo, mae'n wych. Ond dim dyna di whole point o Celebrity Bake Off? Ia, ond mae hein pobl sydd hynod normal a mae'n rhywbeth yn dod on ac yn dweud, ia, dwi'n trio pobi neu caceni adra a dwi'n methu trwy'r amser. A mae'n just yn dwlu ar methiant ac yn dweud, dwi wedi methu ond nes i drio. A mae'n mor positif. Mae'n swnio fi fel y byd byrfyfyrio. Yn union. Byddai'n barod i... Ia'n sicr. Mae gen ti, dyna sy'n nhw Nicole Byer, a mae hi yn anhygol. Mae jyst yr egni sgyn i hi'n cyflwyno'r sioe yn wych. Bing. A mae yna boi o'r enw Jacques... Beth yw fo? Custard. Jacques Custard. Jacques Custard, ie. Hang on, neu ffitio, beth yw iawn o. Come on! Mae pyndiau yn strong heno. Jacques Torres. Dyn o Ffrainc ydi o. Mae o'n rhedeg rhyw pastry chef anhygol os ti'n edrych trwy i Wikipedia bai o. Crio bob penod? Mwy na lai. Mae'n gwahanol penodau, mae o fatha, dwi eisiau cyfres o reaction gifs. Ond o'n bod jyst yn ymateb i bethau. Mae'n dechrau crio mewn un raglen, chos mae rhywun yn trio neud teisan. Mae nhw'n rhoi dy rwy i mewn, mae nhw'n rhoi bob... Pe mae nhw'n cofio neud y blawd. Falle neu cyta? So mae'n rhoi yn y popty. A mae'n atha rhyw... A mae nhw'n sort of comentio yn yr ochr, dweud, nath i'n rhoi blawd yn hwnna. Cystard. Ia, so mae o'n fatha mynd drawd yn dweud, ti'n gwybod rhywbeth?
pwyntio at y blawd, a mae'n dweud, shit, tynnu hwnna cyn. Roed yn ôl yn y mixer, y blawd i fwna i ben o, roed y peanut ymlaen, a roed yn ôl i mewn. A mae'n rhyw caption snarky dod i fyny, dweud, if you forget to put the flour in, what you'll make is an omelette. Okay, so mae hwnna definitely beth da ni angen. Awyr yn gymryd hwnna. Mae'n gwneud rhyw gacan o Trump mewn un reglen. A mae'r ddynas yn neud o, ag, oh my god, mae'r llgada yn Falle bod yn realistic iawn. Wirioneddol, dwi'n dod i chwerthu'n gymaint yn gwylio sioe, mae'n anhygol. Mae haich i wylio fo. Ie, mae'n gormod o siwgr y blawd yn efo, yes. No, ie. Ond dwi'n licio gwylio'r shit yna, beth bynnag, dwi'n really licio Bake Off. Just a bit am. Mae'n rhywbeth amdano fo. Dwi'n just yn licio'r y broses ma'n mynd trwy'r stress. A fod dwi'n gorfod neud o. Ie. Faint mor dda di pobl ar Bake Off, mae hein pobl ma wael. Wyt ti di bod yn pobi loads yn ddiweddar ddod do, Bryn? Achos o'n i di bod yn deud fel, rhywbeth o'n i rili siarad oedd fel, hyna'r nofel. Hyna'r nofel yn rili bwysig. A mae fel, o'n i di darllen llyfr, Ruby Tando. Okay. So, llyfr o'r enw Eat Up. Right. A mae o gyd just lot o dreithodau mae hi'n sgwennu amdan fel agwedd bobl tuag at fwyd. A mae hi just fel, ti'n goffa rhoed... Mae bwyd y peth mwyaf gofalgar ti'n gallu neud ydy hun, ydy just rhoi digon o egni yn dy gorff i gario ymlaen. So, os ti'n ganol... Achos mae hi di dioddau o bulimia, dwi'n credu. So, oedd hi'n siarad lot amdan i phrofiadau hi yn trio perswadiau hynna'n bod i chorff hi'n heiddi cael egni. A just y ffaith ma o fel, bod ti ddim yn trin bwyd fel... bod o'n rhywbeth i reoli neu rhywbeth sy'n rheoli ti, bod o just yn ffordd i gael ti drwy diwrnod, ac os mae protein shake ydi hynna, os na dyna be ti isio, greit, ond os ydi o'n just yn fel bowlen o chips a dyna i gyd wyt ti'n gallu meddwl am fita a cael di hynna drwy diwrnod i beidio attachio stigmas, ac oedd hi'n sgwenni'n rili dda amdano, ac oedd hi'n deud, mae paratoi pryd o fwyd ydi hynna neu ffrind neu gariad neu rhywbeth, just yn ffordd ofalgar iawn i wneud, ac yn i fel, oh god, ti'n ma be, ie. Ie, fel ti'n dweud i beidio, os mae o'n fatha ready meal o supermarket, mae o'n rhywbeth ti di roed yr amser, a mae'r amser di cael ei wneud yn hynna, mae hwnna'n un peth, fel mae gen ti mwy amser a bach i'n gallu gweithio fyny i wneud fatha 3 course dinner. A eto beidio llad hyn os ti'n fatha methu wneud y fath yna beth. Ys ydy o'n edrych mwy fel rhywbeth o Nailed It yn hytrach na rhywbeth o MasterChef? Exactly. Mae'r ymdrech yna yn rhywbeth yn ei hun. A o'n i siarad efo rhywun oedd yn dweud, dwi'n methu wneud pastry. A ti'n dweud, wel, oce, ond ymarfer ydi o. Ie. Ti'n methu wneud pastry rwan. Ie. Gyda i mynadd neu pastry, de. Ie. Mi'n wahanol. Dyna be mae Ready Roll yn meddwl. So, dwi'n was eisiau sôn am y tro dwytha ar syniad o fixed mindset and a big growth mindset. O ie, beth di hwnna? So, theory dwi'n cofio beth enw dyna sydd ni dod i fyny efo fo, ond mae'n edrych efo dysgu. So, mae gen ti syniad o a fixed mindset a growth mindset. Yn y fixed mindset, mae'r syniad ydy bod mae'r sgiliau sgyn ti, mae'r sgiliau sgyn ti, hynna ydy dy sgiliau di. Sa'n pwynt ti'n dysgu byd arall, mae gen ti ddawn mewn rhywbeth. Hwna di dy thing di, do that. A dyn be ti'n gweld ydy, mae pobl sydd yn y mindset yna, maen nhw yn casglu plysa, tystysgrifa falle, sydd yn dangos dwi'n ex clyfar, fath o beth. So mae gen i gradd, so dwi'n hyn glyfar. A maen nhw'n basically cario ymlaen byw at y lefel yna. Wedyn gen ti syniad wedyn nhw beth maen nhw'n galw growth mindset. Efo'r fixed mindset. Some point trio mynd tu allan hynna, chys sgyn ti mae dawn i gallu neud o, so some point i ti trio. Just stick with your strengths, that's it. Yeah. Growth mindset ar llaw arall yn dweud mae bob un skill mae fydda ti ddysgu fo a dod yn dda wrth wneud o,
os ti'n rhoi y buddsoddiad o amser ac ymdrech. Ti'n meddwl, mae'n really anodd. Dwi'n gwybod, yes, ti wastad ydi cael, fel, mae gen ti talent rili amlwg, ti'n neud celf, ti'n gen ti peth fel yna. A Bryn, mae fel skills, dim bod fi'n dweud bod, ti'n down cracking hard coder, ond ti'n mo, dyna lle oedd ti'n gweld y skills yna, byn est ti'n coleg y pethau, ie? Ie. Ond dwi wastad wedi teimlo fel, dwi ddim wedi ffindio yr un peth yna, lle dwi'n meddwl, yes, dyma beth dwi'n neud. So, a dwi'n gwybod pa un o'r mindset na dwi'n stuck yn efo. Wel, so, hyn di'r peth o'n, so ti'n sôn hynny, mae lot o'r sgiliau i wneud efo profiad, so gen ti profiad yn trio pethau ac ymmethu a dweud, oce, nath hwnna'n gweithio, o reit, na i drio hwn yn lle, nath hwnna'n gweithio, gret, a ti symud ymlaen. Mae'r system dysgu sgynnon ni yn fatha cadw pobl ar yr fixed mindset na syniad. So, o'n i dangos dawn mewn cyfriaduron yn ysgol, so, dosberthu cyfriaduron. O reit, cael tygau lefel A a balli ag offa fi. So ti ar y trywydd yna. A mae lot wedyn ti'n meddwl wedyn yda ni eich wedyn yn nadu. So mae'r sydd dweud, mae person yma yn gallu dylunio pethau, gret. Rwy'n nhw ar y trywydd yma, mae gen nhw'r tysysgrif, fe wnaethon nhw'n ymlaen a mynd i'r peth nesa. Ac da ni eich wedyn ddim really galluogi'r person yna cael mynediad i'r peth maen nhw wir efo diddordeb mewn. Ac so beth nhw'n dweud ydy, mae'n hawdd mynd o mae'n anodd mynd o fixed i growth, ond mae'n hawdd dros ben mynd o growth i fixed. So'r syniad ydy... Nes i weld erthigol yn really da amdan hynna, lle oedden nhw wedi cymryd grŵp o plant ac oedden nhw'n gwybod sort of dawn y plant i ddechrau ni cyn wneud o, nath nhw'n rhoi prawf i'r plant, union rhywun prawf i bob un yn nhw. Ond, nath nhw'n splitio nhw mewn i ddau grŵp, lle hanner y grŵp, lle oedden nhw'n deud nhw, waw, nes di'n anhygol o fyna, nes di'n really, really da yn fyna, o hwnna'n gorau fedri di wneud. A wedyn, yr hanner arall y grŵp, nath nhw bwyntio allan y camgymeriadau oedden nhw wedi wneud, fysa chdi gallu wneud hwn y well yn fyna, a fysa chdi gallu wneud y well. A wedyn nath nhw ail brawf nhw, ac oedd yr ail brawf yn anoddach na'r cynta, a nath y rei nath nhw ddeud, ti di wneud job ardderchog ar hwnna, nath nhw'n wneud yn waith, a rei nath nhw'n dweud, fysa chdi di gallu wneud y well, wneud yn well yn yr ail brawf anoddach. Mae hwnna'n really swnio'n gyfarwydd. A hynna di'r syniad efo'r growth mindset, ydy'r syniad bod chdi'n edrych ar... so... Nes i drio'r 10 peth yma, nath 7 o'n nhw fethu. Gret. Be nathon ni ddysgu o'r 7 yna? Gret, nathon ni ddysgu hyn i gyd. Reit, tro nesa, nhw'n i'r 10 peth arall, a tro ma nathon ni wneud o'n berffaith, gret. Mlaen i lefel nesa, a cario mlaen gweithio trwy hyn i gyd. A dyn, mae yna graffeg gwych dwi'n mwynhau, dwi wedi gweld, mae gen ti fatha cyrtans anferthol, mae gen ti llwyfan, mae gen ti dyn yn jyglo platia. O flaen cynulleidfa. O beth ti'n gweld wedyn yn y cefndir lawr grisia mynd i fyny at y llwyfan ydy'r platiau gyd sydd wedi torri ar y ffordd i fyny. A'r syniad ydy ti'n dysgu trwy fethu bod ni angen cael perthynas gwell efo'r syniad o fethu sydd yn feddwl wedyn ti'n dysgu trwy methu. A dyna pam dwi'n licio yr nailed it ma, dy'r syniad bydda ti'n gallu edrych ar methu fel siawns i ddysgu. A fel Iestyn yn dweud, yr syniad o just dweud, nes ti'n gres. Di'n am helpu. Mae'n just dweud, so ti'n dweud, ond bod chdi'n dysgu pobl i cael perthynas gwell efo methu, achos ar y funud, mae lot o ni, so os yn yr fixed mindset, os ti'n dweud, chdi shit ar hwnna, na'n trio hwnna eto. Wel, dwi yn shit ar hwnna, ydw. Ie, exactly. A mae'n cafewn i dybendiad, so ni dim trio eto, ond os ti wedyn mynd, pam dwi shit ar hwnna ddo? A ti'n dweud, os ti'n gallu trio rownd dy hun, ie. Ie, so nes i, so pan nes i dechrau yr improv, o'n i'n dweud, o'n i'n trio dweud i fyny fy llunellau clyfar yn hyn, a dweud, o'n i'n dallu llyfr amdano wedyn yn dweud, actually, na hwn ydy'r peth gweithaf na chdi'n neud. Ie, jyst gadw o ddod. Exactly. Byddai'n bresennol o jyst gadw so, beth yw'r llunellau ni'n licio
a joke is one when seldom the best way to get a laugh out of a scene. So mae trio meddwl bod rhywbeth ffynnu, ti just ddim yn bresennol wedyn, so ti wedyn yn mynd i fethu wedyn, chos ti'n yn dy ben a ddim yn bresennol yn y fomad. A just bod yn gyffyrddus efo methu, yn meddwl ti'n mynd i cael canlynau gwell yn diwedd, chos ti'n mynd i cael profiad gwell, ond ti'n mynd i gael profiad, a ti'n mynd i gwella dy hyn wedyn oherwydd y profiad. Dwi'n trio cofio, dwi'n cofio dwi wedi siarad amdano fo'r sioe o blaen, penod rili dda o NPR, TED Radio Hour. A yn y TED Radio Hour, gen nhw fel penod just failure, just fel teclyn, fel tŵ, fel sut ma just, cos oedd hwnna'n rhywbeth, o'n i'n fel boff yn ysgol, so dwi ddim yn dda iawn, dwi rioed wedi gallu dygymod yn iawn hefo methu, mae hwnna'n rhywbeth dwi really isio. So, big thing fi mewn bywyd ydi, i beidio mynd am unrhyw goals mawr, cos like, mae fear of failure massive thing, ti just fel, cadw'r hynna'n lawr, pad yn ei ffys, do not engage, just cadw pan la. So, ti'n colli allan o'r bethau, ond mae fel defence mechanism really fyd o fel, dwi wedi cyrraedd fan hyn, fine, like, dwi ddim wedi crash allan o bywyd eto, like, don't rock the boat, oh god, pa'n cwestiwn ni fo. Reit, mae hwn really dof, neis ddo, psycholegol. Mae hwnna heddiw, mae rhyw radda beth da ni'n neud i merched hefyd ydi. Da ni roed nhw ar y sort of dweud, don't rock the boat. Ti'n misio neud hyn, chyd wedi fethu, so aros o fanna, chdi saff fanna, aros o fanna. Ti'n misio... Da ni'n neud o un hunan, ti just yn internalisio. Yn union. So, mae un i gyd wedyn cael allan hynna di'r cael bod yn mwy gyffyrddus efo methu a just trio neud o a wedyn fe ffidio ni da ni'n gallu neud hynna, so dweud i meti just trio neud pastry, ond yn met arall i fi oedd i'n trio decoratio cacan, oedd i'n dweud dwi'n siŵr neith yn edrych o'n mor dda a dweud wel neith yn gyntaf allan ddim, ond neith yr ail yn edrych yn well beth. Ti'n gwybod be, mae decoratio cacan weithiau'n yn haws na neud y cacan yn flasus. Achos ti'n gallu prynu gymryd... Mae na... Oh my god, ti ffansi rhywbeth neis i watch ar Instagram. Falle, mae bach o fel psychedelic mind melt, ond... flower shop, ond F-O-O-R shop, fel shop lawd, ar Instagram. A maen nhw'n neud fel... just y cacennau incorn yma, sydd fel... 10 tir o sponge, a ti'n agor o, a mae just yn chwdi sprinkles am rylio. A ni just fel... dwi wedi gweld loads o hwn yn trendio ar Instagram, dwi ddim yn 100% beidio. ASMR thing. Hwna fel rhyw sensory response, peth lle ti'n cael fel rhyw... Pan dwi'n gweld bobl yn rhoi di dwylo fewn yn y sprinkles. Pobl siarad yn ddistaw ac just yn y cefndir ddim yn deud i byd, ond eich just yn siarad yn ddistaw, neu gyda crinclo papur, just fel rhyw bita synhwyr, nath o ddechrau off efo'r torri'r kinetic sand na dwi'n meddwl do. Mae hwn yn lot i wneud efo'r slime trend. Oedd o kinetic sand cyn y slime, lle oedd nhw just yn cael lwmp o'r tywod ma sydd fatha clai. Mae fatha rhwng clai a tywod. Mae just ti'n gweld rwy'n yn sleisio fo, a mae fatha oedd yn sleisio mewn slow motion, ond dydy o ddim yn real time, ond mae just yn, sensory overload. Mae stuff fel yna, ond mae'r flower shop yn just level nesa hwnna, cos ti just yn gweld maen nhw just yn scoopio, a maen nhw'n mixio i sprinkles i hun. So maen nhw just yn cael fel... Mae'n just yn gael... Tw'n fel bag feed defed. Falle mae hwnna ddim yn reference i chi. Unrhyw un sy'n gwrando, bobl yn Shanghai. Bag feed defed, right? Size fel na, o just sprinkles coch. A wedyn ti'n gollwng creu na fe'n yr fat. A wedyn mae gen ti bag masif arall o sprinkles melyn. A dwi just fel, dwi'n gallu gwachio nhw. Mae'n ridiculous. Mae fel y cupcake trend. Ond... Mae hwnna di bod o. Dyna mynd ôl na di. Cupcakes di mynd a dod. Podcast fantastic arall dwi'n gwrando ar. Dwi'n siŵr bod fi'n deud, dwi'n siarad am food stuff. Food stuff, o'r How Stuff Works Network. Food stuff yn briliant. Achos mae gen i'n rhyw cocktail awa. Bryn fi di lyfio. Mae'n just hanes fel pob cocktails. Martinis oedd yr un diwetha. Ni rioed di cael martini. A wedyn nes i sylwi. Na, cos mae fel 5 mesur o gin a 1 mesur o
vermouth. Ac o'n i fel, dyna pan bod fi ddim wedi cael martini, byswn i ddim yn deffro. So, recipe nôl coward i mixio martini. 3-part gin waved in the direction of Italy. Like, mae'n wastad quotes Winston Churchill fel, I like to drink my martinis by looking in the direction of a bottle of vermouth. Super dry martini. Ddim vermouth yn efo. Chos hwnna, mae gen ti dry martini ti llai o vermouth. So os gen ti ddim, super dry martini, gin. Ti 50-50, mae'n, perfect martini. Ond mae'r syniad o martini bydyr yn apelio at fi lot. Yeah. Achos dwi yn licio pethau hallt mwy na unrhyw beth. So, ti'n... mae gen ti mynd i fewn i'r manylder yna fo ti. Mae gwahanol fath o olives yn newid y blas mewn ffyrdd gwahanol. So ti'n lyfio'r benod yma. Checio allan food stuff, achos margaritas oedd un arall. A nhw'n just yn atgoffa fi, dyma'r holl stuff dwi'n rili eisiau yfed. Dwi dal yn disgwyl i mynd i westi ddigon crand i fi ordro martini i fi fod yn siŵr fod maen nhw'n reid y peth iawn i fi. Dim just rhywbeth mewn glas martini. Ti'n mynd yna. Dyla fi wedi gwneud o'n yr un o'n i yn Rhufain am fod hwnnw wedi gwybod am fod oedd cocktails yn hwnna'n fod 25 quid. Mae'n rhoi glas yn y flaen i cymryd botol o martini a just twchdi fo fewn i'r glas. Ti'n fel? Na, dyn nhw'n iawn. Na, vermouth dyna, tegin bach o... Just vermouth. A peth yw, gen ti cwestiwn o gin yn erbyn vodka, so gen ti gwahanol... Fe rai fi gael recommendations, Bryn. Diwedd y mis mae y Milsyn a fi yn Llundain. I know, da ni'n mynd i weld... weekend ydi o. The Hello Weekend, boys, right? Da ni'n mynd i weld, get this, right? Nos Wener, da ni'n mynd i weld Bare Naked Ladies yn y Roundhouse. Pnawn dydd Sadwrn, da ni'n mynd i weld Hamilton. Nos Sadwrn, da ni'n mynd i weld Avengers Infinity War. Be di Hamilton? Dwi'n clywed am... Hamala. Lle mae'r plant? Mae 9 yn dod lawr. Mae'n mynd i fod gret. Mae 9 yn mynd i amser hwyl ysbryd. Genius. Wel, os mae'n amser, give me a shout. Yn ardal Victoria, da ni'n mynd. Ydy o'n saff i fi fod jyst yn cyhoeddi fel plans fi? Probably. Nawn ni siarad post-podcast. Cyn bech fod na oedolion yn edrych ar ôl plant, dwi'n meddwl ti'n iawn. Dwi'n ffain. Mae'n oedolion yn edrych ar ôl plant. Cyfrifol ydy'r gair arall. Bydd nain ar y martini. Mae nain di ffindio stash fi o chrymberchens. Dwi wedi gorffen chrymberchen fi. Ond fi'n gwybod os dwi'n agor chrymberchen arall ar 6.7% ma, dwi just... Awe? Ti'n gwybod beth o? The night is young. Hang on, ydy amser cael fatha drink break bach, os mae G&TV... mae G&TV, well, yeah. Sut mae'r actual bottle o wîn yn mynd erbyn hyn? Hanner i wedi mynd erbyn hyn. Reit, Bryn, cad i neud gin, nawn ni siarad amdano ti, tra o ti'n neud gin. Alright. A wedyn... I'll be right back. Maybe sometime. Dwi wedi ffindio Dadeni fatha e-lyfr. Yay! Mae o ar gwales fatha e-lyfr sydd yn slight hassle ond mae'n iawn. Ond wedyn maen nhw'n dweud, nid oes modd lawrwyth o e-lyfr a brynu'r trwy gwales i declyn Kindle, sydd yn ffain. Wedyn ti'n mynd ar gwefan Amazon a wrth gwrs mae yna Kindle edition, so sgyn ti Kindle just lawrwyth o fan syth o ddiarfyna. Mae'r lolfa'n dda fel la. Mae'r lolfa'n gael bob man. So nhw'n gret os nhw'n just yn pwys o bwtwm arall ac yn reid o fyny ar y bloody Kobo bookstore hefyd. Am fod sgyn nhw'n byd yn erbyn y Cymraeg. Enaid. Mae'n teimlo fel bod ni wedi bod just yn cwffio'r un pethau fel ers i bod yn darlledu. Mae pethau di newid o ran Amazon yn rhywbeth ers yna. Ers i'r ddadl gychwyn. Ie. Fel, ti'n ond be di hi, 2 gam ymlaen a 6 gam yn ôl.
A mae'n edrych fatha fod ar gwefan lolfa lle oedd gynnyn nhw section i lawrlwyth o e-books DRM free. Mae hwn wedi mynd efo'i gwefan newydd dos na'n ffasiwn beth yn bodoli mwy. Ti just yn gallu prynu llyfrau clawr, calad, meddal, papur, trees. So maen nhw'n neud popeth drwy Amazon te? Y peth arall gyda fi, sy'n dwi'n ymladd yn erbyn ar y funud, am fod dwi wrth fy modd efo Audible, a dwi'n gwrando ar lot o lyfrau trwy hwnna. A dwi'n fedrai'm coelio dwi bron ag orffan wan Brief History of Everything gyn... Stephen Hawking? Hawking? No. The brief... History of Everything, dim time. Bill Bryson, na? Bill Bryson, nath i. Hwna beth, ia. Ac mae gennym fi llyfr papur o hwnnw hefyd, a mae'n lwmp o lyfr. Ond y ffaith fod wedi wneud o'n llyfr sydd mor hawdd i rando ar, tywod, a'i ddilyn, sydd yn genius. Mae o'n ddiddanwr, chwarae teg, o'i stuff mae di darllen o'i stuff, mae'n just yn really, mae'n deud stori dde. So, tywod, dwi wedi cael trwy hwnna, a fyswn ni wedi cael trwy fo, blaw bod ar Audible, so neis os fysa rei Cymraeg yn dechrau pwysio, ond fod mae Cobo yn neud o, mae Audible sef Kindle, really, yn neud o. Just y darllen allan? Automatic, neu? Read it to me. Wel, maen nhw'n cael pobl special i ddarllen o weithio mae'r awdur yn darllen o weithio mae'r... Dwi wedi bod yn super meddwl am... Dwi wastad yn dod fyny o rai. Dwi eisiau neud o fel pishin o'r rhaglen wan, bod fi yn pitcho fel y podcast arall byswn ni wedi bod yn neud. A mae'n un arall o fel podcast llyfrau, lle bysa ti just yn fel... Probably just cael brawd fi i ddarllen o. A bysa fi just yn darllen fel penodd... Neu llyfrau plant. Neud o fel... Mae podcast plant BBC Cymru, Cyw. Yn gred, a just yn neb yn neud yn byd efo fo. Un arall... Na, gwan. Na, mae yna un o'n i'n edrych ymlaen at bob tro gyn Andy Natko sydd yn neud, mae o'n tech journalist, a be oedd o'n neud oedd Old Tech News, lle oedd o'n darllen allan i erthygla fo, ond oedd o rhyw 3 mis wedyn ar ôl i'r erthygl fod ar y gwefan lle bynnag oedd o'n cael ei gyhoeddi, oedd o'n cael ei talu amdan, ac oedd o'n darllen ar ei podcast. Ac o'n i'n, oedd well gyda fi rand o'n ymwneud allan o 3 mis wedyn, am fod oedd allan o hawlfraint neu rhywbeth be bynnag. Ac oedd hwnnw'n swnio well, oedd bob tro'n well na'r darllen yr erthygl ei hun. Mae gymaint yn eisiau rwy'n yn darllen allan newyddion drwg i ti na, bod ti'n darllen o dy hun. Ti newydd atgoffa fi o podlediad newydd dwi'n bod yn gwrdd. So, so dwi'n fan mawr o Earwolf, so ti'n eitha agos o honni? Airwolf. So ma nhw lot o'i stwff nhw ar Stitcher Premium. So dwi wedi seinio hwnna, mae lot o comic help. O gennau mynedd i seinio fyny Stitcher Premium, ti'n meddwl ni? So un o'r rhaglenni dwi wedi pico fyny oherwydd hwnna ydy The Andy Daly Podcast Pilot Project. Episode cynta, loads o rai gwahanol. Ond maen nhw gyd wedi cael ei wneud i fyny. So, mi o'na un hollol wych nes i'r dweud. Cymeriad, Rhywbeth McGonagall. Hang on, haid i fi ffidio hwn, achos haid i gael hwn yn iawn, achos mae'n anhygol. Mae'n oce, Hamish McGonagall, dwi'n siŵr o ddyn nhw fo. Hang on. Di chwaer o'n dysgu yn Hogwarts, neu just? So mae o'n dod i fyny efo cymeriadau gwahanol. Cameron McGonagall, Cameron McGonagall. So, mae o'n dod i fyny efo cymeriadau yma, a wedyn mae o'n neud yr rhifin gynta o'r podlediad fysa nhw'n neud. So, oedd Cameron McGonagall yn gymeriad ddari o'n neud yn un o'i sioe efo, dwi'n meddwl neud ar Comedy Bang Bang. A ddari oedd o'n
tour guide, nid haunted tours o gwmpas Edinburgh. So, oedd o'n neud fel walking tour o gwmpas Edinburgh. Dwi'n eitha siŵr bod fi wedi bod ar un o'r un o. Wel, oedd y boi ma wedyn, so, oedd o'n really dywyll yn Comedy Bang Bang, wedyn, oedd o wedyn yn mynd o gwmpas Edinburgh, ac yn cyfarfod y ghosts, a maen nhw'n gwahanol bobl yn chwarae'r ghosts. A dyn, mae gen ti un oedd yn rhyw scullery maid, oedd wedi marw o sychad, oedd un arall wedyn oedd hi di disgyn mewn rhyw siop goffi, oedd rhywun arall wedyn, a mae'n just yn hollol wirion bonkers. Mod oedd hi diwad y raglen wedyn, mae'n mynd yn ôl wedyn i'r byd go iawn, lle mae'n di deulu Mark McConville y siarad efo gilydd ac yn dweud, oh, yeah, let ni really pitch hwn i'r The Head of Earwolf i weld os yna ni gael mwy o hwn di wneud. Mae'n dod yn ôl dweud, ie, nath am derbyn o. A mae hyn i gyd gymeriadau gwahanol, a mae yna improvisers eraill yn dod i fewn jyst i llenwi fewn a fod yn cymeriadau gwirion o fewn y byd mae'n wedi greu yn y podlediad yma. Dylen ni dwi wedi deud rai, mae eisiau ni fydd dod fyny, a wedyn ar gyfer fel the after party, dyna beth yn angen neud, chys o'n i wedi bod yn siarad ar Instagram hefo Serial, a chos o'n i wedi bod, dwi'n gwrando loads ar the James Bonding podcast, maen nhw'n really dda, maen nhw'n neud ail watch through nhw ar hyn o bryd, a maen nhw'n briliant, ond dwi wedi dweud, mae really eisiau neud yn Cymraeg, dwi'n credu bys yna perspective Cymraeg really dda ar Bond films, yn cael bobl, special guests fewn. Dwi'n chi meddwl am un person yn... Dwi wedi gwylio nhw i gyd dwy waith. Dwi'n chi meddwl am un person penodol. Mae mrawd i yn byw mewn tuxedos, ac yn eisiau bod yn GoldenEye 64 The Game, so dwi'n credu bys efo 100% cyntaf ar hesau. Ond mae gennau enw iddo fo pob peth. O, gwan. Oh. Enw'r podcast ydi Bondi Grybwyll. Oh my god. Just gadlu hwnna, just toddi mewn i'ch clustiau. Yeah. Come on! Just join me. Sni'n gwylio nhw eto. Ti'n fawr be? Dwi wedi cael nhw i gyd ar iTunes o'n special offer 60 quid i gael nhw i gyd. Oh, yeah. Fyny at Spectre. Yeah. So nes i gael nhw i gyd ac mae cynnan mond wedi gweld y cyntaf hyd yma. Be, Dr No? Yeah. So mae o eisiau gwylio nhw i gyd. Wow. Dylen ni watch through. O wedyn, dyl ti recordio comments cynnan bob hyn a hyn. Mae fel, be mae'n neud yna? So brynish i'r llyfr, oedd rhyw coffee table edition, lle bob un DVD, bob un Blu-ray yna fo. So yna rhyw gynnig am 50 pint a brynish i'r whole lot. Wow. A na le i Quantum of Solace. Yeah. Ac oedd yr DVD, y Blu-ray sgyd yn ddi ar y clawr, ar y tablaen nhw. Un Quantum of Solace oedd y win. A wedyn, pedi... Quantum of Solace, yr un hefo'r plot mwy realistic. So nes i wedyn dechrau ail wylio nhw efo ffrindiau. Gaethon ni bod bell a On Her Majesty's Secret Service. Ddim yn rhy bell. Gaethon ni gorau i ar On Her Majesty's Secret Service. Ydych chi'n hyd yn oed cyrraedd Timothy Dalton? Jeebus. Nes i really enjoyo On Her Majesty's Secret Service. Heblaw, ac hwn dwi'n meddwl oedd be nes i ddeitha'r y podcast o'n i'n gwrando ar tra oedd nhw'n mynd drwy fo ac o'n i'n gwylio nhw efo. Pa'n ydyn nhw? The Talk Show greiddiol efo John Gruber a Dan Benjamin ac oedd nhw'n mynd trwy nhw i gyd ac oedd On Her Majesty's Secret Service a great movie except for poor directing, poor script and poor production values. Efo minna. Tywod, os ych chi'n ail wneud y ffilm yn iawn, os fo'n superb. A George Lazenby. Lot o bobl yn really reitio fo, yeah. It's not Timothy Dalton, though, is he, yeah? O'n i licio fo. Ti'n ma?
Oedd o wahanol. Gwan, gan bod ni... Reit, geith hwn fod fel pilot episode. Fact favourite fi amdan Timothy Dalton. Doedd o beth y fod i fod yn Bond. Na. Remington Steele, Thygodd, Pierce Brosnan. Wel, dwi'n falch bod o wedi, achos ond hefyd intense. Dwi'n cael y Timothy Dalton thing. Mae'n just yn sefyll allan fatha. Na. Just ti'n mynd i ddeall. Dwi just yn trio... Sbeth lle'n reconcile i wedyn ydy'r syniad bod Pierce Brosnan wedi mynd ymlaen i canu yn Mamma Mia. Actor, di o Bryn, diom go iawn. Daki, a ddyn nhw'n mynd ymlaen, so mae di bod mewn rhyw action movies, a wedyn mae'n trio canu, a ti'n dweud, washi, just... Mwy o marfar. Mae Pierce Brosnan yn GoldenEye gret, a wedyn ti'n cael o Jump in the Shark efo... mae rhaid... Mae o'n mynd o dan y dŵr, dwi'n cofio be di enw'r ffilm yn iawn, ond mae'n mynd o dan y dŵr yn Llundan yn ei speedboat, ac yn adjustio ei tei tra... World is not enough. The world is not enough. Ie, gyd ti GoldenEye, Tomorrow Never Dies... Tomorrow Never Dies, if Jonathan Price. Unwaith eto, rwy'n arall o Wrexham, mewn Bond. Starting a war for ratings. Starting a war for, beth ti'n galw fo? 100 years of broadcast rights in China. Mae hwnna'n big thing sydd ofyn i'n a James Bonding podcast, but fel, well, you know, it's not like 100 years of broadcast rights in China. Cyn mae Sophie Masso yn amazing, and The World is Not Enough. Wedyn gyd ti Die Another Day. Die Another Day, just... Dwi'n cofio eistedd yn y cinema a watcho hwnna a just mynd. Dwi'n wastad yn dweud. Mae hwn yn shit. Dwi'n wastad yn dweud yn y ffilm yna. Mae'n shit. Ond ac i, wastad yn dweud yn y ffilm yna. Fyny at y pwynt lle maen nhw yn y virtual reality, oedd y ffilm yna'n gret. Oedd ti hefo fo? Oedd. Ti fel, you had me. Yeah. Wedyn y virtual reality, yr vanishing car, yr fucking CGI snowboard i ice palace sailing. So nhw'n neidio fewn i Ready Player One, ddo? Gwanta. Dwi yn hapus am spoilers, achos dwi heb weld o, ond mae 80s fan wank just ddim yn thing fi. Dwi ddim eisiau gweld Indy 5, dwi ddim eisiau gweld Solo, dwi ddim eisiau gweld unrhyw beth sydd unrhyw beth i wneud efo Harrison Ford. Dwi yn mynd i weld Solo, ond dwi yn really amheus amdano fo. Ond Ready Player One, da ni di siarad amdano fo blaen, yn fod mae Bryn a fi di derchen y llyfr, a nath ni siarad dipyn bach amdano fo do. Dwi'n mynd cofio paraglen o hwnnw. Ac ers darllen o, am ryw reswm, dwi'n meddwl na ar Goodreads, mae hwnna'n berchen gyn Amazon eto, fatha Audible. Dwi'n full in on the Amazon ar y funud. Dwi'n meddwl na 3 a hanner nes i reid i'r llyfr, ond mae o'n llyfr sydd wedi sticio'n fy mhenni constantly, ddim oherwydd fod o'n mynd i wneud ffilm yn yma, ond mae'r syniadau sydd yn y llyfr yn wych tu hwnt, ac dwi'n meddwl dwi wedi creu stori yn fy mhen, sort cyd-fynd efo'r llyfr sydd yn well na'r llyfr, ond fod sy'n neud fi meddwl fod y llyfr yn well nag ydi o. So, mae Annie Klein yn, dwi'n meddwl, dwlu ar y byd ma o'r 80au, a'r syniad ma o yr culture tu fewn i video games, a bod o'n gallu bod yn rhywbeth da, ond dwi'n meddwl mae i ryw radd mae beth sydd o gwmpas y stwff Gamergate a balli di llygru fo crydipyn, a mae'n lot o sôn o'r ffilm ma bod y syniad bod o'n syniad ma bod haich di wybod yr in-references i gyd i bod yn part o'r club, a bod un boi gwyn yn gallu safio'r byd i gyd. Mae just yn... Mae Iestyn just yn chwerthu'n yna. Come on! Dwi'n meddwl gwybod, dwi'n meddwl mae hynna'n viewpoint eitha
cras a rubbish i Dwi heb di gweld y ffilm. Da chi'ch dau heb di gweld y ffilm. Mae'r ffilm i fi yn waeth na'r llyfr. Okay. Mae'n un o'r tywod, sioms mwyaf Steven Spielberg sy'n yna. #sioms. Hashtag sioms, ie. Tywod, Mae Spielberg, mae'n neud efo... diom di bod yn dda ys amser maith, dwi ddim... O'n i gwachod y BFG dros gwylio yma. Hwna'n rubbish, o'n i'n cysau yma. O'n i isio hwnna fo, o'n i'n fel, mae hwnna'n gallu bod yn well. Ond mae mor sagi. Mae'r plot yn mynd allan drwy'r ffenest, mae just... Gymaint gwell. Mae'n ridiculous. So be di'r peth diwetha mae Spielberg di wneud, da ni di mynd, aha. Hang on. Where am I? AI? Ti'n mo? Mae AI hyn yn bach yn... Mae problematic. Nes i mwynhau hwnna. Tywod, nes i crio na fo, ond falle bod hynna'n... Tywod. Ie, dwi'n gwybod mae hynna'n controversial opinions, a obviously, dwi ddim yn... Hold on, dwi ar fel 2 bottle o Grimbergen, dwi'n mynd i ddeud unrhyw beth rwan. Here we go. Spielberg. Ie, be oedd efo The Post? Wel, ie, dwi wedi gweld hwnna eto. Do hwnna mae'n dda iawn. Na. Ond dyna di peth, dwi'n meddwl, yn y 3 blwyddyn dwytha, neu 4 blwyddyn dwytha, mae wedi bod yn gweithio ar gymaint o brosiecta. Mae'n swnio fath o wedi bod dros y siop yn trio injectlo gymaint o stwff. Dyna da eich bres, A fo pam oedd o'n siarad ar podcast Cyrmod a Meo. Oedd, ie. Oedd o ddim yn swnio'n enthusiastic iawn amdano y ffilm, rhaid deud. Oedd o'n swnio'n... hwn di'r peth anodda dwi wedi wneud. Ie, wel, Jaws oedd y peth anodda oedd wedi wneud. Fedra i ddallt hynna. Ond... Tywod, oedd o ffordd oedd o'n siarad amdano y ffilm, oedd o'n swnio fath o'n fawr o passion yn efo, o gwbl. Doing it by the numbers fath o beth, we're just yn neud o, chos bod angen paycheck tam ar un istod i mewn. Ie, mae hwnna'n teimlo fel... Dydy o'n angen paycheck dyna di thing, dwi'n dall pam oedd wedi cymryd gymaint ymlaen. Oedd o newydd orffan, oedd o'n dod gorffan Bridge of Spies pan oedd o ddechrau Ready Player One. A wedyn nath o symud i BFG, ac oedd o dal yn gweithio Ready Player One, a wedyn The Post dod, fel oedd yn gorffan Ready Player One. Pan oedd o'n rendro Ready Player One? Ie. So, just darllen y list wan o sef yw Private Ryan yn 1998. I suppose. Private Ryan. So, AI yn 2001, Minority Report 2002, Catch Me If You Can yn 2002. Catch Me If You Can. Nes i enjoy hwnna. Catch Me If You Can. The Terminal yn 2004. Nes i enjoy hwnna fyd. War of the Worlds yn 2005. Na, rubbish. Waw, dwi'n mwyn cofio hwnna. Gwbl. Tom Cruise. Rubbish. Munich. Brilliant o ffilm. Indiana Jones and the Kingdom of the Crystal Skull. Worst film he has ever made. Dal eb weld o, a dwi'n really falch. Please, dos dim rhaid i chdi weld o, fe wedi fyw dy fywyd, mynd ymlaen, marw yn hapus efo gwen ar dwi'n fod ti erioed i gweld ffasiwn sothach. Dwi'n peintio darlun i chi wrandawyr, chos mae Est yn dal i wyn coch fan un uchel. Yn wafio fo wrth fynd Spielberg teen shit. So dyma yna gap wedyn rhwng 2008 a 2010 lle bydd o'n gyfrifol am The Adventures of Tintin. Eitha enjoyo, ti'n ma beth sy'n ni'n watcho hwnna fo llewan, actually, mae hwnna ar y rewatch list. A Warhorse. Dal di weld o. Imperialaeth Saesneg. Gap o flwyddyn wedyn lle mae'n neud Lincoln yn 2012. Dal eb weld o, a dwi'n rili flin. Oedd hwnna eitha da. Dwi eisiau gwachod hwnna, achos deal. Fel oedd yesterday, Bridge of Spies yn 2015. So well heb Tom Cruise. Tom Hanks. The BFG yn 2016. Post. Oedd y BFG, just achos bod gen fo Mark Rylance, ac oedd Mark Rylance yn edrych o taid fi. Ond i'n licio Giants so obviously. The Post yn 2017, Ready Player One yn 2018. Mae apparently mae'n gweithio... Indy 5. Mae'n gweithio ar West Side Story, The Kidnapping of Eduardo Mortara, ag Untitled Indiana Jones Project.
Gwni hefyd sôn am y ffaith bod oedd o di dweud, oedd sef am y gwrthwynebu i... Indiana Jones? Ie. A dweud, do'n ni haid i ni newid yr Jones i fod yn Tomb Raider. A ti dweud, really, di fel mae Island nhw'n gweithio, di fel that's not how it works. Oedd o di, ti'n meddwl beth, mae'n debyg iawn i fi, ti'n meddwl am y pun cyn ti'n meddwl am sut mae'n neud sens. Oce? Falle sy Spielberg yn gallu dod fyny efo episode titles. Mis Ionawr, nes i un o ffrindiau gorau fi, nathon ni eistedd lawr, ac oedd hi erioed wedi gweld Indiana Jones. Ac so ma ni'n eistedd lawr, a nathon ni wylio Indiana Jones, Raiders of the Lost Ark, basically. Dyna di'r enw iawn o the Raiders of the Lost Ark. Ac amazing, ti'n bod, oedd hi'n blown away, oedd o just mor dda, a wedyn... Temple of Doom? A nathon ni skipio Temple of Doom nos o'n wedyn. Nathon ni wylio Last Crusade, oherwydd fod Temple of Doom yn prequel. Ac dwi'n meddwl fod Last Crusade yn well na Temple of Doom, so nathon ni skipio fo. Ti just eisiau Temple of Doom ar gyfer y cultural references o fel Shalima! Shalima! Ond, tywod, a nath i reitio nhw fatha rei o'r ffilms gorau oedd i di weld, ac wedyn athyn ni'n dau i weld Ready Player One, ac tywod, mae'n gwybod y references i gyd oedd yn y ffilm, a maen nhw wedi newid lot o be sydd yn y llyfr. Dydy o ddim just 80s i mwy, mae o'n fwy just general pop culture. Ac nathon ni'n dau, oedd yn iawn ddoe. Oedd 3 allan o 5 yn lle 5 allan o 5. Ac oedd o just... Oedd o'i weld yn sloppy. Oedd o yn... Dyna beth o'n i'n ffindio fo BFG. Dyna beth dwi'n ffindio fo'r stuff, diwedd yma gyd. Dydyn nhw'n mynd... Ma nhw'n mynd yn bagi iawn yn y canol. Ie, o'n i teimlo, fysa Ready Player One di bod lot well, fatha Netflix original, 12-part, cyfres, yn dilyn yr un strwythur ar llyfr, a di sortio allan y problema oedd yn y llyfr yn y lle cynta. Tybod, a wedyn fysa chdi di cael lot fwy o deimladau tuag at y cymeriadau yn y fo, ond fod o'ch ddim really give a shit am neb yn y ffilm. Oedd o just teimlo di rhithro, ond un peth na i ddeud am y ffilm de, ac pwy bynnag oedd di gweithio ar y sequence, mae hwn yn spoiler masif os da chi'n gweld o de. Os da chi'n bothered. Yn y llyfr, maen nhw yn chwarae y gêm a mae gyd based yn yr 80s, a da chi'n mynd i fewn i y ffilm War Games. War Games. Film War Games. War Games, ie. So mae ti'n gorau reenactio'r y ffilm War Games, cofio'r lanes ag ailadrodd o. Maen nhw wedi addasu hwnna yn y ffilm, ac maen nhw wedi mynd i fewn i The Shining, ac mae'r ffordd mae'n edrych, ti'n mynd o'r byd CG computer gaming yma i fewn i byd Kubrick, ac ti fatha, oh my god, like a photorealistic Kubrick. Maen nhw actually yn y fucking ffilm, ac ti really edrych yn ymwneud, maen nhw wedi cymryd y ffilm, ac maen nhw wedi sticio yn efo, a di cymryd yr un angles, ond wedyn, mewn eiliadau, mae'r camera'n panio, a ti'n meddwl, di'r camera pan yma ddim yn y ffilm. A wedyn, so ti'n meddwl, maen nhw wedi sganio, maen nhw wedi ail-greu o mewn CG. No wonder bod gen i amser i wneud The Post. Yn ganol y render time o hwnna. Mae o yn gobsmacking. Ond mae hwnna'n swnio fi fel, mae'r cysyniad ond efo i gyd, ddo, y ffaith mae fel o Bryn yn deud, ti'n mynd fewn, a ti'n fel ti'n deud, bys ti'n reenactio War Games, a ti'n gwybod y lines, a ti'n... Mae just yn... Dwi yn siarad ar ynghyfer, achos dwi heb ddarllen y llyfr, a dwi heb bod... Ond mae'r trend yma, mae'n kind of... Mae yn Star Wars, mae ei gyd yn fel 80s fan-wanky, kind of... Mae ei gyd yn... referensio nôl i rhywbeth, so bobl sydd 10 mlynedd yn hyn yn ni sydd actually yn neud y ffilms yn mewn grym rwan, isio ail-greu y stuff, a dwi'n gwybod mae yna loads o fel video essays online amdan fel Stranger Things a
fel cyclical nature, ac oedden nhw'n deud fel, cos of Back to the Future yn mynd nôl i'r 50s, cos na pryd oedd George Lucas yn ifanc a... Oedd, o'n i weld, un o'r problemau ni'n gweld efo'r prequel trilogy Star Wars, oedd o'r rhan fwyaf o fo i gyd yn fan-wank kind of references fatha. Ro'n i ail... a dweud na Anakin ddari adeiladu C-3PO. Ie. Doedd ddim angen. Doedd ddim angen, oedden ni'n angen gwybod yn mynd i fewn i episode 4 na, Anakin ar ei greu. Am fod ti'n creu problema wedyn, mae'r pobl sydd yn dilyn o mel, pam di o'm yn cofio fod yn fucking boss arno fo? Da ni'n fer un peth o Facebook, guys, ti'n adeiladu systems sydd yn dod yn fwy na ti, a ti'n methu rheoli nhw. Hashtag fandoms. Avengers. Hey! Dwi wedi deitha ti wedi book a tickets Avengers Infinity. Mae'n Avengers Infinity War yn mynd i fod gymaint o mindfuck. Allai ddim hyd yn oed. Ia, do'n i'n licio'r trailer yna tan i fi weld y Guardians of the Galaxy yn y diwedd dweud, hey! Ti wedi gweld yr un lle Who are you guys? Ti wedi gweld yr un lle mae Peter Quill yn deud o Tony Stark. Yeah, that's you've got a plan there. It's a bad plan. Yeah. I know how to make it a better plan. I'm going to do the plan. Yeah. So let me think about it. Then it'll be a good plan. Dwi'n avoidio'r trailers eraill. Dwi'n trio peidio, Mi o'n un tafod arall o'n i really licio oedd Spider-Man yn cwrdd. Spider-Man bach! Cwrdd â Doctor Strange. Ac yn dweud, hi, I'm Peter Parker. A mae Doctor Strange mynd, Doctor Strange. A dweud, we're using our made-up names. Okay, then I'm Spider-Man. Dwi'n really edrych ymlaen. Dwi'n poeni, achos mae just mor fawr, asa neb yn mynd i gael, a maen nhw'n probably mynd i lladd Loki. Never a big fan of Loki. Shut up, yes! Ti ddim hyd yn oed yn deall. Dwi'n gweld Dwi'n mynd i Tumblr. Oh my god! Mae, hoff ffilm llew. Mae'n 5, a mae yna loads o murders yna fo. Mae'n dal rhydd o ddyd. Oh my god, mae'n lyfio fo. Mae'n fel mwy o lliwgar, mae'n deud bod nhw'n really ddoniol, mae'r cleddfau yn really cool yna fo, a ers hynna, mae llew wedi gwneud i fi fynd efo i Mr Gwallt y Barbwr yn Grangetown, Mr Hay, y Barbwr, a torri gwallt o off, ac oedden ni bron a rhoed fel, ti'n gwybod fel, Chris Hemsworth, so nhw wedi torri gwallt Thor yn efo, so mae gen i fo gall really spiky, mae gen i fo fel y Razor Max a pethau fewn iddo fo, a oedd bron eisiau fi neud hynna. Ond ers yr haglediad dwytha, dwi wedi weld Wonder Woman. Nes i fwynhau o. Ond y broblema oedd... Ond oedd o gymaint gwell na Batman vs Superman, de. Ia, ond i fod yn deg. Beth sydd ddim? Mae'r bar yn isal dros ben. Mae haglediad episod 67 yn well na Batman. By the way... Gatch, os ti'n gwrando, come at me, bro, come at me. Dwi just yn iwsio fo fel comedy foddered, allai ddim. Come at me, bro, come at me. Ond dwi really edrych mlaen i ddangos i fy merch. Fatha, mae o'n, o ran positive role model thing, merchaid, mae o'n really yn gweithio. Mae hi yn llythrenol ac yn feddyliol yn fucking arwr. Mae hi yn... Mae'n neud y peth iawn. Like, di ddim yn cwestiwn... Falle na dyna be fydd y sequel ma wan, lle mae'n goffa cwestiwn i neud y peth iawn. Ond mae fel Captain America, fel y moral compass ma, o fel dwi'n gwybod be dwi'n neud, a dwi'n neud y peth iawn. Mae'n gymaint gwell na Captain America, mae'n pyn bach yn dickhead, dydi. Peth hefyd efo... Dwi'n meddwl eitha sicr na hwnna ddyn un o'r ysym y pan ar ei Justice League cael amser mor galad yn cael o'n barod a thwn yn dweud, oh shit, actually we did a good one, shit, fuck, what do we do now? Dwi'n mynd cofio efo chi yn ei siarad amdano fo efo fel yr ti'n edrych ar y costume design yn Wonder Woman, a mae gyd yn fel female-centric, a mae'r costume designs yn cael eu cynllunio fel bod ti'n gallu symud yn hawdd. So falle bod y sgertiau'n fach, ond maen nhw achos bod ti'n gallu symud y well yn yno. A mae'r breastplates yna i stopio ti gael dy stabio. A di selio ar
stwff groegau, stwff cynnar, a ti'n edrych ar y costume design yn Justice League, ac oedd o just yn fel, hey, Playboy bunnies in leather! So, oedd nhw wedi dylunio heina tra oedd Wonder Woman in production. Dwi ddim yn hyderus, dwi just yn cofio gweld fel side-by-side comparisons. So mae gen nhw fel dwi wedi gweld hwnna fyd, a dwi'n mynd ag pam fod nhw wedi mynd fatha off o un trwydd i'r llall. Wonder Woman's left us, let's change the way we dress. Ti'n gwybod beidio, mae'n swnio fi fel, mae Kevin Feige yn Marvel, mae genna fo fel rhyw fath o gafael hyarn ar pob un agwedd, a'n union beth sy'n digwydd, a'r rheolaeth llym yma, ar be mae'n gallu neud. Whereas, dwi ddim yn hyderus bod yr un un grym lliwio ar creative vision na yn DC. Wrth gwrs, gallen ni fod yn anghywir. Wel, so Snyder, i ryw radd oedd yn reoli'r bob dim, i ryw radd, reoli pethau yn DC, ond eto eich oedd Warner Brothers efo bach ormod o rym yn efo yn dweud, nath hwnna ddim testio'n dda iawn, so rwy'n neud rhywbeth yn wahanol. A wedyn mae Whedon yn dod i fewn, wedyn yn trio tynnu rhywbeth at ei gilydd, ac wedyn dweud, nath Wonder Woman yn effernol o dda, rwy'n ni mwy o bethau i Wonder Woman ac ail ffilmio rei o'r sequences ma. Un peth dwi wedi sylwi efo'r pan nes i edrych o fyny am fod syth ar ôl gwylio Wonder Woman, a ni'n meddwl, o'na rhywbeth off yma, o'na rhywbeth just really ddim yn istan iawn. Ac o'n i'n gwybod fod na dynas oedd wedi directio'r ffilm, ac wedi cael report da efo Gal Gadot, ac yn gweithio'n dda efo fo, a mae'n rhywbeth ddim yn iawn. A wedyn nes i weld o fod screenwriters i gyd yn ddynion. A dyna oedd o, dwi'n meddwl, oedd yr actual geiriau oedd yn dallan o cega pobl ddim cweit yn ffitio, ac ar gyfer yr ail ffilm, mae'r director yn mynd i fod yn screenwriter hefyd, so mae hi'n sgwennu'r sgript hefyd, so dwi'n meddwl, dwi'n gobeithio fydd yr ail un yn well na'r cynta hyd yn oed. Dwi'n excited. Dwi'n really edrych ymlaen, achos oedd wedi really siarad i fi. Dwi'n lyfio'r nodyn positifrwydd yma sydd yn yr after party. Mae fel sioe o ddwy hanner. Be am i ddod â hi ben yn ar nodyn positif? Yn hytrach na rhywbeth o ti'n mynd i ddeud rwan fel, gydalla. By the way, we're all going to die. Gyda llaw mae Twitter yn shit. Shitter. O'n i'n gadw Twitter at yr un nesa am bod erbyn yr un nesa fydd nhw wedi dod ar pwerau fewn i grym. Mae API Twitter yn ffidlan. So, penod nesa, penod 68, lle mae democratiaeth wedi collapsio beth bynnag, so be arall allan ni boeni amdan. Boys. Gadwch chi'n wybod beth ych chi fel ond yma ar tudalen Facebook, neu? Dwi wastad yn deud, dwi eisiau bod fel proper podcaster yn deud, cofiwch adael review i ni ar iTunes os yn eben. Dwi heb actually gadael review i ni ar iTunes. Dylwn ni just neud hynna, dylwn ni. Mae yna rei reviews, dwi'n meddwl, oes? Dylech chi ddim reviewio ni ar iTunes. Bysa hynna'n fel neud i fi gwestiynu fy mobile. Paidwch ar review ni, paidwch dod ni lawr i 3 neu 2. Paidwch dod ni lawr. So, welwn i chi mis nesa, fyddwn ni wedi casglu mwy o beth at ei gilydd. Mae Grimberg yma di roi buzz neis i fi, ond dwi di rhedeg allan, so erbyn tro nesaf, fyddai nôl ar fel yr hard liquor, a wedyn fydd i just yn episode blin arall. Tan hynna, diolch yn fawr am wrando, mae'n lush cael chi ma. Mae botel win di gorffen, mae'r gin wedi mynd, mae'r chrymberch yn dal yn mynd. Mwy o recommendations, alcohol, tech, ag after parties i chi. A fwy o strwythyd tro nesaf. Nes i'n hyd yn oed rhaid timer ar y byd. Mae Facebook wedi chwalu'r un yma do. Bloody Zuckerberg eto. Bai Facebook ydi bob. Da ni'n zucked. Da ni'n hollol zucked. Hollol zucked. Hollol zucked off. And... Ta-ra! Ta-ra!